Сарсыарда 7 чаас буолла, ол эбэтэр саха телевидениетыгар саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Үтүө сарсыарданан саҥа нэдиэлэ үүммүтүнэн, бэнидиэлник кэлбитинэн үөрэн-көтөн туран биһиги көрөөччүлэрбитин уһугуннарабыт. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна уонна бары билэргит курдук бу үлэ нэдиэлэтэ биһиэхэ биллэн турар олус диэн элбэх бырааһынньыгынан саҕаланар диэн этиэххэ наада буолар. Бүгүн аан дойдуга тапталлаахтар күннэрэ бэлэтэнэр, итиэннэ аан дойдутааҕы кинигэ бэлэхтиир күн бүгүн. Бэйэ-бэйэлэригэр бу күн кинигэ бэлэхтэһэллэр эбит, ону тэҥэ Саха сиригэр ойуур хаһаайыстыбатын күнэ уонна компьютерщиктар күннэрэ. Онон бука барыгытын истинник эҕэрдэлиибит, уонна тапталлаах көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ биһиги истиҥ сылаас тапталбытыгар билинэбит, куруук биһигини кытары бииргэ буоларгытыгар, сарсыарда аайы күөх экраннаргытын холбуургутугар, бука барыгытыгар махтанабыт. Онтон бүгүн биһиги ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги эһиэхэ күрэх биллэрбиппит, тапталлаахтар күннэригэр анаан биһиэхэ тобу Инстаграм сыһыарыыбытыгар таптаһар сүрэхтэр хаартыскаларын ыыппыттара, онон кыайыылаахтары бүгүн биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ биллэриэхпит. Оннук, онон биһигини кытта бииргэ буолун, итиэннэ саамай интэриэһинэй биллэн турар биһиэхэ биэриибитигэр баар буолуоҕа бүгүн. Онтон Сахабыт сиригэр халлаан туруга бүгүн хайдаҕый? Ону салгыы эһиэхэ анаан кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 39 4-1, күнүһүн сүрбэ 8, 30 градус тымныы. Илин эҥэр 37 төрдүн, күнүһүн сүрбэ 4, 34, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 30, күнүһүн хүрбэ 4, хүрбэ 5 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 31, 34, күнүһүн хүрбэ 4, хүрбэ 9, Өлүөнэ алын тардыытынан 37, 39, күнүһүн 33, 34. Арҕаа улуустарга хүрбэ 7, 34, күнүһүн сүрбэ 2, сүрбэ 6. Халыман дигир улуустарга хүрбэ 2, төрдүн, күнүһүн сүрбэ 3, 31 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга хүрбэ 1, 34, күнүһүн сүрбэ 2, сүрбэ 9 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 19, 31, күнүһүн сүрбэ 2, хүрбэ 9 градус тымныы. Дьокуускай куорапытыгар сарсыарда 6 чааска 37 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 774 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар мөлтөх тыалырыаҕа, күнүһүн Дьокуускай куоракка сүрбэ 7, үрбэ 9 градус тымныы. Дьэ ити кирдик оттон бары билэрбит курдук олунньу 12 күнүгэр оҕуспут маҥнайгы муоһа тостубута диэн ото биһиэхэ олунньу 12 күнүгэр маҥнайгы муоһа тостубута диэн биһиэхэ оттон урут уруккуттан этэллэрин курдук өйдөбүл баар. Онон оттон арый даҕаны кыһыммыт уҕараан 4 градус тымныы буолбакка билигин оттон күммүт уһаабыта наһаа биллэр, сарсыарда өттүтүгэр да буоллун, киэһэ өттүтүгэр да буоллун, урут оттон 4-5 аһаҕана хабыс хараҥа буоллаҕына, билигин арый даҕаны халлааммыт оттон күммүт уһаан, кутуйах хаамыытынан дьэ хандал хааспытыгар чугаһаан эрэбит. Себотон өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара тугу кэпсииллэрий, ону көрүөххэ. Эфирге сонуннар үтүө сарсырданан. Больничный төлөбүрүгэр анаан дойдуга олунньу уонна коллун тутар бастыкы аҥарыгар 76 миллиард солкуобай ыытыахтара. Тустаах үп социальный страхование фондатын бюджетын тэҥниэҕэ. Дьокуускай куоракка Саха сиригэр саамай улахан киэн оскуола тутуута бүтэн эрэр. Үлэ аҕуһун бырыһыана түмүктэннэ. 990 миэстэлээх үөрэх кыһатын Прометей түөлбэҕэ 2-сүрбэ сылтан саҕалаан туппуттара. Билигин үс үлэтэ барар, канализацията уонна салгыны ыраастыыр вентиляцията тардыллар. Муостаҕа плиткатын тэлгиллэр. Республика үөрэҕин эйгэтигэр баараҕай тутуу үс мэндиэмэннээх 15 тыһыынча кэргэ квадратный метр иэннээх 5 блоктан турар. Алын сүһүөх кылаастар туспа блокка үөрэниэхтэрэ, орто сүһүөх эмиэ атын блокка. Ол барыта биир холлоҕоһунан холбонуоҕа. Мантан салгыы ис үлэ ымпыгын-чымпыгын бүтэрэн, кэлэр үөрэх дьылыгар үөрэх саҕаланыахтаах. Автономиябыт 100 сылыгар аналлаан 100 объект отто уопсай үлэҕэ киириэхтээх. Ол оннуттан күн бүгүн 85 объект үлэҕэ киирэн турар. Ол курдук оттон бу 909 хаам улахан республика тутуллар оскуолабыт эмиэ ол онно сыаллаан-соруктаан үлэҕэ киирэр. Бу хаҥа 909 оскуола национальный проект образования хүнүнэн барар. Онуттан хас биирдии оҕо оснащениетер бу маннык хаҥа оскуолаларга быһа холоон эттэххинэ 200 тыһыынча көрүллэр. Онон бу хаҥа тутуллар оскуолаларбыт барыта хаҥа ирдэбилинэн барыта полностью комплектованный буолаллар. Амма улууһун Болугур нэһилиэгэр быйылгы кыстык этэҥҥэ ааһан эрэр. Ааспыт сылга от, бурдук үүнүүтэ үчүгэй буолан хаһаайыстыбалар аны күөххэ үктэниэххэ диэри эрэх-турах санаалаахтар. Нэһилиэккэ биэс сылын Саха ынаҕа судаарыстыбаннай тэрилтэ Күллэги диэн салаата үлэлии-хамсыы олорор. Күн бүгүн манна биэс үлэһит 117 төбөнү, ол иһигэр түөрт аҕыс ыанар ынаҕы көрөр-истэр. Билигин хаһаайыстыбаҕа ынахтар дьэ төрөөн эрэллэр, даҕатан эттэххэ күллэгилэр быйыл саҥа хотон тутуутун туруорсаннар, мантан саас тутуу үлэтэ барара былааннар. Үлэһиттэр саҥа хотоҥҥо киирдэрбит, сүөһүбүт ахсаанын да элбэтиэ этибит дэһэллэр. Саха ынаҕа диэн олох башы бэйэбит төрүт сүөһүлэрбит үчүгэйдэр эбит. Мин бу бэһис сылбын уже көрөлөр Не гынан кэтээн көрбүппүтүн оннук. Тымныыга даҕаны тулуйар эбит. Кыһаммат эбит уонна тымныыга бэйэтэ турулуйар курдук сөдөн. Аны көрдөххө маннык ырыган курдук гынан иһэ барта сыы болор бу. Оо, тото хаҥа хотон киирбиттэн мечтабы пуллаайытта. Онон оттон өссө даҕаны хаханаган хайдарыгар өссө күүскэ үлэлиэтип була. Быйыл устудьуоннар этэрээттэрин икки аҥаар тыһыынча кэриҥэ кыттыылааҕа республикаҕа үлэлиэҕэ. Сүрүн болҕомто бырамыысыланнаска ууруллуоҕа, 500-тэн тахса байыас үлэҕэ кыттыһыаҕа. Олорор дьиэлэри тутууга 100 кэриҥэ устудьуон кыттыаҕа, бу сүрүн проектар буолаллар. Итиэннэ ойуур баһаарын утары үлэҕэ устудьуоннар эмиэ хабыллыахтара. Ону тэҥэ Дьокуускай куораты уонна да атын өрөспүүбүлүкэ оройуоннарын тупсаран оҥорууга үлэ барыаҕа. Быйыл 700 устудьуон рабочай специальностарга үөрэнэр кыахтанна. Билигин техническэй сорудах оҥоһуллар, сотору кэминэн конкурс саҕаланыаҕа. Конкурс түмүгүнэн үөрэх тэрилтэлэрэ байыастары үөрэттэрэллэригэр федеральнай бюджеттан үп көрүллүөҕэ. Сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, өссө элбэх сонуну эһиги nvkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Оннук. Сибата бүгүн сүтөгүл санатабыт бу нэдиэлэ тапталлаахтар күннэринэн саҕаланна. Онуоха хоһоон. Таптыыбын эйигин нарыннык, эдэркээн сүрэхтэн истиҥник. Хаһан да букатын ааспаттык тылбынан мин сатаан эппэппин. Манан сиэттэрэн Сибэтиэй Балантыын күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит дьэ урукку кэми өйдөөн санаан ылыаххара. Тапталлаахтар билигин ыал буолан олорор дьон ханна билсибиккитий, ханна көрсөн ыал буолбуккутуй? Баһаалыста хуруйуҥ, ото билиҥҥи кэмҥэ дьулус интернет нөҥүө буолуо дии. Инстаграм, Контакт, ото урукку кэмнэргэ ханна эрэ хоппуоска үлэлии сылдьан, уонна ханна көрсүөхтэрин хөбүй? Биэчэргэ, таансыга. Биир холобура бу илэ көстөн кэпсэтэллэр булу наһаа интернет эрэ буолбакка. Аан бастаан хадыр интернет система киирбитигэр оннук сайдан испитэ буоллаҕына билигин оттон мианыхпар ордук тон манык тыыннаах кэпсэтии баар быһалаах. Ото маннык көрсүбүт дьон бааллара буолуо да дьулус. Библиотекаттан били кыыс кинигэ бааҕа дьон кинигэлэрин тутан иһэн хулларын түһэрэр кинигэлэрин киинэҕэ курдук ону уол ылар уна бэйэ-бэйэлэрин көрсөн баран таптаһан Иккиэн биир кинигэни тутаман тураллар диэбит. Көрсөн баран хаҥата хуох тураллар. Оннук баара да болохко хуоҕа дум. Ханна билсибиккити тапталгытын суруйаҥҥыт ыытыҥ, уонуттан хайда ханна көрсөҥҥүт ыал буолбуккутуй WhatsApp-пыт нүөмэрин бу биһиги экраммыт аллараатыгар таһаарабыт. Көрүҥ, онуттан тапталгытын ааттаан туран наһаа үчүгэй буолуо дии. Сарсыардаттан саха телевидениетыгар эһиги дьэ ханна билсибиккитин, ханна көрсүбүккүтүн ааҕыахпыт уонна тапталга таарыччы билиниэххитин сөп буолар. Салгыы биһиги хассарда тураат эти хааны уһугуннарар сэрээккэни үтүктэбит. Үтүө хассырданан күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү хассырдааҥҥы харяккаҕа эккэ хааҥҥа туһалаах упражнениялары көрдөрүөм. Бүгүҥҥү упражнениебыт планка диэн ааттанар. Киһи барыта билэр буолуохтаах, ол эрээри тоҕуһун быраһыан сыыһа оҥороллор. Тоҕо диэтэххэ бу упражнение наһаа оннук чэпчэки буолбатах, даже опаһынай буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ эппит барыта үлэлиэхтээх бу упражнениеҕа. Хайдах буоларын, хайдах сөпкө буоларын билиин эһиэхэ көрдөрүөм. Бастаан туран муостаҕа таянабыт, ытыспыт ханныбыт анныгар буолуохтаах. Атахпыт бииргэ, лопаткабытын үөһэ таһаарабыт. Основной сыыһалар дьоннор хайдах тураллар ие, бу маннык тураллар. Бу олус сыыһа. Сиспит манныкка ыалдьыан сөп. Ол иһин сиспит хайаан даҕаны үөһэ буолуохтаах. Или же маннык тураллар. Бу эмиэ сыыһа көрүҥэ өттүкпүт аллараа буолуохтаах. Или же лопаткалара маннык аллараа түһэр. Бу эмиэ сыыһа лопаткабытын үөһэ таһаарыахтаахпыт. Бу планка классическая планка на выпрямленных руках тем болар. Планка уустуктаах соҕус упражнение. Ол иһин эһиги сөпкө оҥорор буоллаххытына, төһө кыахтааххытынан 10 секүндэттэн хаҕалыаххытын наада. 10 секүндэ ол кэнниттэн аҕыйахтыы, биирдии, иккилии, үстүү секунда эбиллэн, оннук упражнениены оҥорор буоллаххытына, здоровьеҕытыр олус көмөлөһүө. Мировой рекорд 6 чаас турааһын диэн бар. Планка арааһа диэн статическай диэн бар уонна динамическай диэн бар. Бу бастакы планканы мин эйиэхэ статическай көрдөрбүтүм. Билигин динамическай планка көрдөрүөм. Ол же курдук турабыт, сөпкө турабыт, аллараа тоҥолохпутугар түһэбит. Ол кэнниттэн төптөрө таххабыт. Бу курдук эмиэ аҕыйахтыы, уоннуу, 15-тии хатылыаххытын сөп. Планка көрүҥэ олус элбэх. Биһи тренировкабытыгар холобура 10-15 сүүрбэ көрүҥүн оҥоробут. Бу билигин эһиэхэ үһүс көрүҥүн көрдөрүөм. Боковая планка. Турабыт, илиибитин үөһэ көтөҕөбүт. Маннык түспэппит. Бу курдук турбаппыт. Көбүс көнө буолуохтаахпыт. Маннык эмиэ 10-15 секунда биир өттүбүтүгэр уонна иккис өттүбүтүгэр турабыт. Бүгүҥҥү харааткабыт түмүктэннэ. Тугу эрэ хаҥаны билбиккит буола диэн эрэнэбин. Күҥҥүт үчүгэйдик аастын. Ити курдук биһиги тренердарбытын кытта күн ахсын биһиги биэриибитин кытта тэҥҥэ хэрээккэлээн күндү көрөөччүлэрбит. Оннук үтүө хассыарданан үтүө күҥҥүт үтүөнэн түмүктэннин. Туймаадабыт хассыардааҥы көрө көстүүтэ диэн Быракаан өндүүкэтэ ыытарды билигин Туймаадабыт хассыардата дьэ билигин маннык. Көрүҥ эрэ. Бу хайа оройуону дьуус арайан көрдөххүнэ? Хынтыр киин хоҕус сир баһылаах. Киин хоҕус сиртэн бу түһэрэн ыыппыттар эбит. Махтанабыт биһиги күндү көрөөччүлэр битигэр бу курдук оттон эһиги илдьиттэргитин, он эти ханна билсиспиккитин эмиэ суруйаҥҥыт ыытаарыҥ. Салгыы бу күҥҥэ сулустар эһиэхэ туох диэн сүбэлииллэри, ону салгыы болҕойуҥ. Хой бэлиэлээхтэр. Күн бастакы аҥаара араас дьону кытта бодоруһарга олус табыгастаах. Урукку сибээстэри хат эргитэр кыахтааххын, тапталлааҕыҥ, санааҕын көтөҕүө. Оҕус, кыра аайыттан хомойума, санаан көтөҕүллэн саҥа күнү көрүс, оҥоруохтааххын олоххо киллэрэр туһугар дьулус. Игирэлэр, бу күн элбэх дьыала күүтэр. Эн көмөҕөр уруккаттан үчүгэйдик билэр дьонуҥ наадыйыахтарын сөп. Таптыыр киһигэр болҕомтолоох буол. Араак, дьону кытта алтыһарга олус үчүгэй күн. Күннээҕи үлэттэн сылайбыт курдуккун, ол эрээри саҥа сонун дьыаланы ылсарга бэлэмҥин. Бары күүскүн үлэҕэ, үөрэххэ анаа. Хахай, ураты санаалар киирэллэр. Санаабытыҥ сатанан түргэнник олоххо киирэр кыахтаах, бэйэҥ кыаххын сыаналаа. Кыыс, бүгүн эйиигин кытта ситиһии сиэттиһэр. Соустар көмөлөрүнэн эрдэтээҥҥи кыһалҕаларгын быһаарыаҥ, мунньуллубут дьыалаҕын түмүктүөн, киэһээҕин сынньалаҥнык атаар. Ыйааһын, сэргэх күнүммүт, үлэҕэр, үөрэххэр элбэҕи ситиһиэххин сөп. Тус олоххор күүтүллүбэтэх бэлэх тутуоҥ. Скорпион, чугас дьонуҥ эйиигин тыл аҥаарыттан өйдүүллэр. Биир санаалаахтаргын кытта инникилээҕи былаанныырга үчүгэй күн. Соһуччу эбэлэх эбэтэр харчы тутуоххун сөп. Охчут, бу күҥҥүн эрэ буолбакка нэдиэлэтээҕини былааннаа. Сэргэх туруккун ыһыктыма, кыра хархастартан санааҕын түһэримэ. Дьиэ кэргэҥҥэр истиҥ сыһыаны олохтоо. Чубуку, бириэмэҕин халтайга бараама, бүгүн элбэҕи оҥоруон, уустук дьыаланы кыайа тутуоҥ. Күн бастакы аҥаара былаанныырга үчүгэй, сыалгын ситиһэр ньыманы тобулуоххун сөп. Күрүлгэн, соһуччу былааныҥ уларыйан сөп, ол эрээри сыалгын ситиһиэн. Бу күн айанныырга олус табыгастаах, истиҥ көрсүһүү күүтэр. Балыктар, олоххун уларытыаххын саныыгын, саҥа сүүрээннэри көрдүүгүн. Ис санааҕын атын дьоҥҥо мээнэ арыйыма, үлэҥ кыһамньылаах буолууну ирдиир. Халлаан улаханнык сылыйа илик эрээри, хайыы-үйэ Мэҥэ Хаҥалас бэдьимитигэр куйуур саҕаламмыт дэһэллэр сибиэһэй собону бу интернет ситимигэр олорооччу дьон олус диэн ымсыырар, онно эһиэхэ бу видеоны көрдөрөбүт. Бүгүн олунньу хас күнэ? Олунньу аҕыс күнүгэр Мэҥэҕэ куйуур сезонун арыйа сылдьабыт. Бу бастакы соболор тахсыбыттар хайыы-үйэ. Бу убай таһараары турар дьэрэ. Дьэрэ, опыттаах кырдьаҕас куйуурдут. Оксе, дьэ баҥсан таһаарда ытта. Убай, олохтоох кырдьаҕас. Эбэтэ мичик гынна. Бу харгы бас күйі болы. Кырылары көрмө. Алажы курдук миниге соболор. Ту хиби хейден. О, бир байбут. Браппут. Ханжар. Чайдары бетері ханжабыт. Чүгөр бақалла. Сып-сыла, сыла ох. Олох табылы кем болду. Нук. Жантон куюр сезона тергалы хагалны турдага бу неделеттен хагалан аныз денелега өрөбүллерге мен ханыхпар үгүс киһи куюрду барар болуктаах. Сонуннары салгыбыт, тулалыр эйгебит айылгабыт тургуттан билиңи онна келер көлөнебит инниките доробията быһаччы тутулуктаах. Онуха быйыл 2-тыһынча сүрбекке сыл горный луугар айылга харыстабылын сылынан биллерилинне. Былырын улууска үгүс ойуур баһаара туран кыылга сүөлге раас көтөрдөргө улахан кыһалганы үөскеппите. Онон билигин олохтоохтор туяхтаах кыыллары эбии хатан күүс көмө буолаллар. Ол курдук бу күннерге Егор Лукин уонна Федот Андреев Бердьигэстээх тулатыгар туртаһы икки сылын аһаталлар. Туртаһы уонна да атын да бултанар кыыллары аһаты биотехнический үлэ диэн аатырар. Сайын эрдэ от хатыҥ талах лабааты бэлэмнээбиттэр. Маны таһынан кыылларга туус, комбикорм кутан эбии ас быһыытынан биэрэллэр. Бу олус наадалаах тэрээһин. Маннык үлэни наар ыытар буоллахха кыыл тымныы кыһыммытын этэҥҥэ туоруур, ахсаана элбиир кыахтанар, уолаттарга махтаныаххайыҥ, холобур ылыаххайыҥ. Самараҕа баһаарынай чааска Пуфик диэн куоска бу үлэһиттэргэ көмөлөһөр. Дьиэтэ суох куосканы өссө ыам ыйыгар дэриэбинэттэн аҕалбыттар. Билигин бу куоска улаатан, хаһаайын кэриэтэ сылдьар уонна барытын көрөр-истэр, кутуйахтыыр, сайынын күлгэлэри тутар. Үлэһиттэр араас минньигэс аһынан күндүлүүллэр уонна бу Пуфик сырдаттан настроениены көтөҕөр эбит үлэһиттэргэ. Хаар ыраастааһыныгар тахсар, уонна мэниктээн дьону аралдьытар. Баһаарынайдарга бу дьиҥнээх доҕор уонна талисман кэриэтэ буоларын баһаарынайдар бэйэлэрэ бэлиэтииллэр. Онтон билигин суруналыыстар бу куоска тула элбэх кэпсээни, сонуннары, сюжеттары усталлар. Ото чуонайдар этэллэринэн киһи хайаан даҕаны хассыарда аһыахтаах диэн этэллэр. Хассыардаттан аһаабыт киһи сэниэлээх сылдьар диэн этэллэр. Онуоха биһиги Амтан рубрикабытыгар дьэ бүгүн тугу астыылларый? Ону көрүөххэ. Үтүө хасарынан күндү көрөөччүлэр, Тэмин бүгүн эһиэхэ хаддахтахха би хасардааңын бутерброд ырсабын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Очо олус диэн боростуой ырцап киһи чоҥончу мүнүүтэ иһигэр буһарыан сөп, даже уонтан кылгас буолан. Төрдөттен уоргутун охутун сөп. Өтөргүн бастаан аразы ууга сымыт буһаран хаалыбыт. Сымыппыт оргутулуут сымыт ботах, дьиҥэ хаата яйцо пашот диэн балар. Сымыты лабыт уонна оргуйа турар ууга дьатан бараммыт андьата көһөрөн көһөрбүт. Аргы ыйаҕай. То главный албаха диэн манна хаддах түһэрэгит ачатаргыт буотах сибиһэй сымытылыхтынан ону көрөн. Бырсыпка самое главное. Если хымыт ари эр турбуп буллар же бу булога дьэ хайапта мағана туспа баран хаалар желтогуттан. Баргута түһүбүт. Белок бахайын надо, буһон надо. Оны биреме сүтер бакына сымыппыт буһа турар кэмигэр ары келеппитин туха ыһаарылырга иэн бэлэмниибит. Биир үттүн арылыыбыт. Үчүгэйдик жаарылыр үттүбүтүн, ону оны кэнники буһаран баран сымыппытын уруохпут. Олус диэн боростуой рецепт, уонна амтарынан олох хаама үчүгэй диэххэ маһанаабар. Киһи сырда иһиригэр икки хымыт, икки хлеб. Бу хымыппыт уже буһан эрэр. Мүнүүтэ, икки мүнүүтэ наада. Онтон өр турдаҕына желтогу буһан хаалар. Оннук биһиэхэ наатта суох. Бу уже хымыт бэлэм буолла. Бу уже ровно буолбут. Белок буспут, желток үчүгэй сиикэйдэх хаапта хитери буспатах гына хаалар. Туспа уурабыт. Уонна сковородабытын бэлэмниибит. Сковородабытын то хаамы улахан окко турарабыт. Араас үчүгэйдик сылыйдын диэн. Эмиэ ынах арыытын туттабыт. Растительный арыыта тун мас арыытын диэххэ да. Туттуохха сөп, только тун ынах арыытыгар буспут килиэп, жарыламмыт килиэп Амтана будан чөй болар. Бұны арыбыт қадақ тек умаян хағалы лигіне кехи көрін білер, кугас бола лигіне келеппетін урок кутунада. Бу уже қорла халыда. Ол көмір уже келептер жараланан хағалылар. Келеби мүнүтэ 2 мүнүтэ. Бир түттен бұхарыққа, жарылыққа, потом қара болаққа кетуде, только арылақ болды келеби чоғына. Бұлы баттан бері ағады, чоғына жарыланары ари шөй болар. Түрге дейін. Эргите бит. Уже келеп-келеп жүхін оларды. Келеп бит, бәлем болды. Буквально 2 минута харылында. Якка хап. Онна сымыппытын урабыт. Икки сымыты. Тон по вкусу туз, перец. Наха альбок кутахты. Онда желтогын тахарагын, чонжа самый туга жаққа хепта. Рецепт манан білем болар, тотойтук минегестик элбога ха. Ити курдук берт содургутук атта да уратытык бутерброд астанан сиақатын сеп болырты биһиги беребет саңатыгар эхиэхак эхитиннер биппит курдук бүгүн саха сиригер ойуур хаһайыстыбатын күнэ. Маран сеттерин бүгүн биһиги хассырдааңы ыалдьыттаах олоробут Саха Республикатын экология йылганы туханы уонна ойуур хаһайыстыбатын министрин солбуйааччы Сергей Гаврилевич Сивцев бүгүн хассырда биһиэхэ ыалдьыттыр үтүө хассырдана. Үтүө хассырдана. Күнү көрөөчүлэр битэ саната ти биһи быһа фиргөллибит, онно вопростаргытын WhatsApp кемие ыытыаккытын сөп. Сергей Гаврилевич, чырын бастан бу ойуур хаһайыстыбата тэриллибит историятыттан хагалыыкка кэпситиибитин. Онтон олунньу 14 күнүгэр 1939 сылаакка ураак таххар. Очолорго Совет народных комиссаров тен сүүстүдүнден нөмердэх. Ол ураагынан олугуран саха саха серигер бу ойуур хаһайыстыбатын системата тэриллэр. Онтон сүрүннэн итинне тэрийээччилэн болар Аникин Константин Георгиевич. Кини туран саха эригер сауруттан келбекки 1939 сыллаакка тон бэйэтэ сорудахтах келер онно теманна саха эрин ойуурун хаһайыстыбатын ченчиэр үөрэтэр. Онтон ол маннык манна үлэ элбэҕэ үттиир тэрийэххэ наада үттен болар. Тонно ол бу олонньо 14 күнүөр оннук ураагылы уланаллар агони сыл анарат түөр. Онтон жаса историяда калынар. Ото билеген жа бу салаага туох ойле хамдас бара турар. Онтон ити историяттан хагалаатакка бу агони сыл тухары юр хаһайыстыбата хакарина юрун хаһайыстыбата олус элбэх толор идда элбэх киһи тыһынчанан киһи бойгега. Та билигин ити барта билигин федеральный полномочия була же. Бары билебит лесной кодекс ити барта орулла хаджар. Агони статья ден бар. Онно Россия регионнарга полномочиятын берер. Ол курду бихиме сакайда ол берилибит полномочияны толор олоробут. Театр онно кирер бу ойур сирдерин арендага бери, ону контроллаан, кайдак тутталларын. Отон оны бири теме сүрүн тохпут тен кайыскабыт туох болар. Ойур сирин баартан күмүшкәйин. Теннеме күчтә барар. Онто бу хайын те колбара каханда турбата этергеле бахар болду ди. Бары даганы этергеле айылгабытан улус тен карыс тон карыстаннар айманаллар даганы диэн тек кынада болар колбара социальный сеть нөңү. Мана колбара бу бахар кенниттен аңамастары үннереллер до диэн колбара эме күстүк ыйталлар ди. Мана хан токтенте. Нучалы компенсационный лесовосстановление ден. Эти үле туран бу 2 жыл болду. Кидинче она сылакка телесной кодекска улурей келер. Онтон урут бәйте били тонучылар таками естественно үле бар дагы. Бәйте үйнере һәм бар. Билген туран уже хакондан бигергилине уже телилтелер. Олар курду те сирбайын костур, сол тутаачылар, вот линиятын оңочулар бар. Эти телилтелер сүрүннән эбәнистак болдур. Кинилэр туран ол мас кэрдибит сирдэрин оччоно же холор ол этергыл 1 гектар булан ол сирдеригер бартын чөлүгөр түһэрээхтээхтэр дин. Сокон уже кинилere хайыр обязывайдыр. Ол ирдебилин бэйэ контроллуут. Онно тинне искусственный дамыла имде же. Ту Россияга бэйэ сахар эрими кетелитте бар. Үнерелер. Теплицага теплицага дүйүнерелер. Онна ойур мастарын. Ол бахар болбут хиригер көһөрөллөр. Онтон онна оннук ирдебил иден хуох. Именно ол хирге хуох. Дем ботах атын хирге ме олордокко хөптен. Мин өрт өйдүүбүн оҕо хартахпыт биле хир асты барар буоллахха бахар болбут хиригер хадара хасарахыл буолан баран бардакка жежен даганы мооньоҕон даганы ол просто үүнэр буолар этэ. Оннук бар. Оннук кенте өйдүүбүн. Биһи бэбит эме оҕо хаджан оннук ойур бит сиригер оннук эме сир астыр этибит. Тути эме айылга бээтэ туга боллага де. Хада жикти деме? Бар оннук. Ти ханнара берер, ханнара холор. Ол бутун хим бир ханнара хайыр төннөрөр булла. Ата өксүн бахар төрөтө туокканы холбура хорохтор этеллер де холбура өттөһүнү бобоннор буманнык холбура. Куран катан. Куран катан инник барар. Онтон саха херигер тинник урут эти жагыстар бу ветераннар бу этеллер. Урут өттөһүн сагана именно контроллаһын контроллах өттөһүн дем була же. Биотот бэйбит биле оттур бит биле куран катан. Онтон биле горючный материал кудуп болар. Горючий материал болан калар. Оны биле Куран жылга ыйдарга ити улук майдар атон тохтообат буллайды. Ол инте урут биреметигер эми хептөөх эрде саас ити эбетер күһүн койут сиркос бал дем биле выжигание уматаннар көөртелдер була. Сирин растан берилди. Оннук наадалах. Ата билин бу соколунан те бабулан турар. Ол хин те типа прохот бу бихи эми салта бу эми турурсар. Бихи эми сака херигер иминне контроллан оны үйрөтекка, оннотон турурсук кына деген. Саналак бут. Деме бир өрөт болар. Баарыга етегитир. Ото жахайыммыт эме чугахан эрер хандал хаспут келле онуха белемнени үлете хайдах бара турары онна кайтуох билгелэһиннер баалары мен ти курдук бахар таккы да уох тутуох уле барары инне. Онтон булырыңгы бахар биэхэ канник албага үөреттага же. Турут туусунан хебеска хүйүскэ мегерити агуанларда кеменник улахан бахарда бол хаджыбыттар ден бихити ветерандар бу кепсилер толоктоохтор. Онто бу бырыңгы бахар түмүгүнен уже күстэх белем бара турар. Былырын уже хетениттен аксыниттен халан уже үле сагаламмыта. Маннатан федеральный правительстве күстэх дойду президентеме өйөн эби хатчы. То босай дойдуга бире саха херегер бодак була. Проблема турар. Олин агыстан агыс миллиард керинге катчыны көрөн эби бу субъекттерге на именно на охрану лесов от пожаров тен көрүлдөн. Саха херегер бу миллиард 619 миллион эби эби берилди бите. Олин тинни уже күстэх өлө барар билигин туран үлэхеттер битин эбенер бит. Уже бу икки төгүл элбехтэх бит. Ити парашютисттар, десантниктар. Сөп манна көрөчүбүт биһиэхэ кыттыһар кэпситиге оҥойбут ойуур маһын туттуокка хөпдү онно көҥүлэ хантан ылабыт дииллер. Онтон туттуокка хөп. Хөп. Тукка тинне ме туспа берелектер баалар, ирдебиллер баалар. Валежник тем биле олукка килбидеге. Валежник тем барыта билебит, агыбыт интернетке барыта өйдөнөр. Сурулла хаддер валежниги боско. Любой кихи боско ылын сөп. Тунда ме тухтардах биле. Техникадан тахары ухтааккан ден. Валежник тем биле ухтаатыр мас була. Ситтен уже ухтуут, силихе ух хеттен. Ол махата тухка хаптен. Көңүле хуох. Көңүле хуох. Сокондан уже ол каян турар. Көңүлден турар. Любой кихи ылын сөптен. Онтон ити уже ойур маха майбыт ойур сире маха хим бир үйнен турар була де. Ол маха хим бир закон быһытынан, лесной кодекс быһытынан, хим бир договор биле атылаһы чачитнен болар. Бастахана биддер кол. Хим бир хаян да итыхтааккан ден. Тетим элбахине вопрос кирер. Себето Сергей Гаврилевич мактанабыт бахасарда биһи кэлэн ылдьытаабыккар, онотон өссө биирдэ биһиги сахабыт сирин олохтоохторугар санатыы тибит, бүгүн оттон олунньу 14 күнэ тапталлаахтар эрэ күннэрэ буолбатах, бүгүн сахабыт сиригэр ойуур хаһайыстыбатын күнүнэн эмиэ биллэриллибитэ. Ти хас сыллаахтан диэтибите өссө биирдэ? 1939 сыллаах. 39 сыллаахтан. Агон сыл болду. Бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит, биирдилээхтэр китигэр эмиэ. Тэмин коллегалар бар эме ветераннар бутер арделемете күчтәх тон кытана здоровьяны күчтәх ананы тон үдүк ситихилери. Оннук. Дьокуускайга мас тардыһыытын аан дойду төрдүс чемпионатын ыытар туһунан Ил Дархан Айсен Николаев дьаһала таҕыста. Күрэхтэһии Саха СССР тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах буолуоҕа. Чемпионат бэс ыйын хүрбэ биири сүрбэ сэттис күннэригэр былааннанан турар. Саха сирин мадьыналара икки этаптаах сүүмэри ааһыахтара. Салгыы Нюргена Егорова кэпсиир. Бу күҥҥэ аан дойду үрдүнэн биэһин икки мас тардыһыытыгар федерация баара биллэр. Онтон бу сайын дьоллоох Дьокуускай куоракка ыытыллар аан дойду чемпионатыгар 31 дойду кэлэрин номнуо биллэрдэ. Ол истэригэр Киин Африка, Иордания, Израиль, онтон даҕаны атын дойдулар мадьыныларын аны сайын көрүөхпүт-истиэхпит. Күрэхтэһии Триумф киэҥ уораҕайыгар уонна Үс Хатыҥ маанылаах туонатыгар ыытыллыаҕа. Бу иннинэ аан дойду түһүлгэтэ Дьокуускайга иккитэ, биирдэ Кыргызстаҥҥа уонна бу төрдүһүн мас тардыһыыта бэйэтин төрөөбүт дойдутугар ыытыллаары турар. Ааспыт күрэхтэһиигэ 39 дойду кыттыыны ылбыта. Аан дойдуттан 31 государство кэлэрин биллэрдэ. Онтон биһи буолла биир онтон тахха государствоны кэтэһэбит. Үлэ бара турар. Ол курдук буоллаҕына Америкаттан, Бразилияттан, Австралия Хамераҕа Новай Зеландияда кэлиэхтээхтэр. Спортсмен билигин билиҥҥи күнүнэн 230 сүүрбэттэн тахха спортсмен кэлиэхтээх. Мас тардыһытыгар Россия чемпионата Казаньга муус устарга ыытыллыа. Күрэхтэһиини Татарстан, Саха сирэ уонна Россия спортка министиэристибэтэ бииргэ үбүлээн ыытыахтара. Үчүгэй күрэхтэһиини ыытарга былааннаан кэллибит. Хүбэлэстибит. Татардар үрдээх оттон интэриэстээхтэр. Онно научно-практическай конференцияны ыытыыга былааннар оҥоһулуннулар. Бу национальнай көрүҥнэрбит мас тардыһыытын эрэ буолбакка, кинилэр өттүлэриттэн уонна биһиги Саха эрин национальнай көрүҥнэрин хайдыыларын туһунан научно-практическай конференция буолуоҕа. Спортсменнар бастакы сүүмэри республика чемпионатыгар ааһыахтара, ол кэннэ Казаньга Россия күрэҕин түмүгүнэн бастакы хамаанда аан дойдуга, иккис хамаанда Европаҕа барыаҕа. Аан дойдуга билигин биһиги Киргизия иһэр. Кырыйааннарга кинилэр утарсыыны улаханнык оҥордулар бааспыт аан дойду кубогар холобур 6 он, 6 он 5, 7 он, 7 он 5, 8 он даже. 8 он килля Словакия була үчүгэй. Антон үөһэ да яһаннарга бааллар үчүгэйдэр 105 да утарсыыны оҥороллор ыарахан да яһаннарга үчүгдүк бэлэм наада. Бу күрэхтэһииттэн мас өссө үөһэ технический, тактический сөбүһэ хайда хайдарыгар эрэнэбин. Оннуттан өссө элбэх дойду кэлиэ, өссө хонон дойдулар кэлиэхтэрэ диэн күүтэбин. Оннуттан бары маннык атмосфераны кэтэһэбин чисто бары. Кыһыммытын кэлэн тоҕон бараллар этэ. Билин аны сайын кэлэн итииргээн барыахтара. Дьоһун түһүлгэҕэ тэрийээччилэр аан дойду биллэр атлетын Арнольд Шварценеггеры күүтэллэр. Юрген Егорова, Дьулус Иннокентьев, Петр Павлов, Саҥа күн. Онон күүтэбит уонна кэтэһэбит диэн этиэххэ наада буолар. Салгыы. Салгыы күндү көрөөччүлэрбит билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарыгар болҕойобут. Эфирге сонуннар үтүө сарсарданан. Өҥөнөн уруу кэмирдэбилинэн электронный көрүҥҥэ көстөр көһөн иһэр. Ол курдук иитэн олорооччулары сүтэрбиттэргэ уонна аҕыс саастарын туолбут аҕам саастаах дьоҥҥо социальнай биэнсийэлэрин тус сайаапката суох биэрэр буолуохтара. Үлэһиттэр бэйэлэрэ эрдэттэн баазаттан көрөн аҕам саастаах дьону испииһэктииллэр уонна биэнсийэ көрүҥүн уларыталлар. Гражданин сайаапката маныаха ирдэммэт. Арвилабыт дьон дистанционно ньыманан олорон электроннай больничнай илииһи арыйтарар кыахтаннылар. Ити туһунан Доруобуйа харыстабыл министрэ Елена Афанасьева биллэрэр. Ыалдьыбыт киһи дьиэтиттэн олорон 122 диэн нүөмэргэ эрийэн сэттэ күҥҥэ больничнай арыйтарар, онтон үтүөрдэҕинэ илииһин саптарар кыахтанна. Онтон киһи доруобуйатын туруга тупсубатах буоллаҕына киниэхэ аадырыһыгар бырааһы ыыталлар. Республика үрдүнэн быйыл 6 тахса баһаар утары охсуһар бригадалар тэриллиэхтэрэ. Бу туһунан баһаар сезонугар билэмнэр суһал штаб мунньаҕын кэмигэр Бырабыыталыстыба председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников иһитиннэрдэ. Бу бригадаларга тыһыынчаттан тахса дьону үлэҕэ ылыахтара. Баҕалаах дьон олохтоох дьаһалтаҕа тиийэн сиһилии билсэллэригэр ыҥыраллар. Быйыл баһаар утары үлэҕэ көрүллэр үп-харчы улаатан тустаах бригадалары тэрийиэхтэрэ. Оройуоннарга дьону тиийбэттэрин, дьону эбии көрдүү сылдьалларын тоҕоолоон эттилэр. Онон туһунан мин бу түгэнинэн туһанаммын нэһилиэнньэҕэ көрдөһүөм этэ. Бу улуус баһылыктарыгар, нэһилиэк баһылыктарыгар если баҕалаах, баҕа санаалаах, үлэлиэн баҕа санаалаах дьоннор баар буоллахтарына биһиги тэрилтэлэрбитигэр тахсалларыгар уонна үлэҕэ киирэллэригэр. Биһиги бу тэҥҥэ бу былаастар миэстэлэригэр бу улуус баһылыктара, нэһилиэк баһылыктара биһиги тэҥҥэ үлэлээтэхпинэ үлэ түргэнник барыа уонна кыайыылаах-хотуулаах буолуо диэн эрэнэбин. Дьокуускайга мастардыһытыгар аан дойду чемпионатын ыытар туһунан Ил Дархан Айсен Николаев дьаһала таҕыста. Күрэхтэһии Саха СССР тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах. Чемпионат бэс ыйын сүрбэ 1 сүрбэ 7 күнүгэр Триумф күҥҥэ кииҥҥэ ыытыллыаҕа, онтон муҥутуур кыайыылааҕы үс хатыҥҥа үрүҥ тунах ыһыах кэмигэр быһаарыахтара. Бу иннинэ аан дойду түһүлгэтэ Дьокуускайга иккитэ, биирдэ Кыргызстаҥҥа буолбута. Уонна бу төрдүһүн төрөөбүт дойдутугар ыытыллыаҕа. Ааспыт күрэхтэһиигэ 39 дойду кыттыбыта, бу күҥҥэ 31 дойду чопчу кэлэрин биллэрдэ. Мадьынылар 14 ыйааһыҥҥа бастыҥы быһаарсыахтара. Дьоһун түһүлгэҕэ ыытааччылар аан дойду биллэр атлетын Арнольд Шварценеггеры күүтэллэр. Аан дойдуттан 31 государство кэлэрин биллэрдэ. Онтон биһи буолла биир онтон тахха государствоны кэтэһэбит. Үлэ бара турар. Ол курдук буоллаҕына Америкаттан, Бразилияттан, Австралия Хамераҕа Новай Зеландияда кэлиэхтээхтэр. Табу аан дойду континеннарын барытын уже тэҥҥэ үлэлэһэ дьабыт. Туох Африкаттан, Того, Центральной Африканской Республикаттан кэлиэхтээхтэр. Спортсмен билиҥҥи күнүнэн 230 сүүрбэттэн тахха спортсмен кэлиэхтээх. Сонун түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Эһиги ыытар WhatsApp илдьиттэргитин биһиги үөрэ көтө ааҕан иһитиннэрэбит. Эһиги ханна билсибиккитий бу сүрэххит аҥарын кытта бүгүн тапталлаахтар күннэр онон мин ыхпар билигин холобур сүрэххит аҥара утуйа буллаҕына эһиги киниэхэ тиэҥҥит кофе биэриэххитин сөп. Кофе, постель диэн курдук. Киһиэхэ кыра даҕаны болҕомтонааданан хассыардаттан чугас дьоҥҥутун үөрдүҥ диэн этэбит. Оттон Сибитей Балантыын диэн күнэ диэн. Дьэ ол аата туох баар балантыыннары, балантыыналары биһиги эмиэ ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕар балантыына дуу, балантыын дуу билигин биһигини көрө олорор буолуохтаах. Биһиэхэ илдьиттэр кэллилэр, ханна билсэллэр эбитий дьон дьэ көрүөххэрэ. Үтүө сарсыарданан тапталлаахтар күннэринэн эҕэрдэм. Мин кэргэмминээн бастакы спартакиадаҕа Хаҥалас улууһугар Покровскай куоракка билсибиппит. Мас тардыһыытыгар күрэххэ кыттыбыта кэргэним Уус Алдан улууһуттан ый буолан бараммыт ыал буолбуппут диэбиттэр. Тыы, наһаа үчүгэй. Орохтортон оскуолаҕаттан билсэллэр, кылааһынньыга биитэр былааны холбуралаах аргаһа дьон билсэллэр диэн. Өссө баар эбит үтүө хассыарданан тапталлаахтар күннэринэн эҕэрдэ диэн баран дэлби сыллаабыттар. Мин тапталлаахпын кытта 1998 сыллаахха Түлүпүөнүнэн билсибиппит февральга, онтон сайын биир күн илэ көрсөммүт, номнуо холбоспуппут. Билигин номнуо ыал эһээтэ эбээтэ эһээтэ эбээтэ буолан олоробут. Күн-дьыл ааһара түргэнин диэн суруйаллар. Ити курдук отто тапталгыт историятын биһиэхэ күндү көрөөччүлэрбит суруйуҥ, дьэ ханна билсибиккитий, ханна көрсөн ыал буолан олороҕутуй. Биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрин эһиэхэ өссө биирдэ санатабыт. Бу экраммыт аллараатыгар тахсар, манна оттон эһиги өссө Скалааҥҥыт да ыыттаххытына олус үчүгэй буолуоҕа. Онтон бэҕэһээ биһиги төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүн бэлиэтээппит. Манна даҕатан эттэххэ, олус диэн элбэх киһи бу сахалыы хоһоону ааҕарын бэйэтэ социальнай ситимигэр сурутааччыларын кытта үллэстибиттэр. Онто биллэн турар араас тэрээһиннэр буолбуттара, диктант эмиэ хоруйбуттара. Быйыл Гея диктант хоруйдун дуу? Аха, диктант саха телевидениетыгар хоруйбутум сеп. Манна хассарда күнүс буолбута, 12 ааһыыта буолбута, ону көрө олороммун хоруйбутум. Оннук, онтон биһиэхэ бу Хатастааҕы Кэрэчээнэ уһуйаан иитиллээччитэ алта саастаах Сахабар Николаев Василий Савин «Мин сахабын» хоһоонун ааҕарын болҕойуҥ. Василий Савин «Мин сахабым, улуута суох норуоттан дьоллоох улаҥхайбым, умса тал, дьиэлэ-бала, хаптаай сэлэйдээх сахабым, аан дойдуга атын маннык айылгылаах омук суох, атыттартан итэҕэс санныах тооччу, сахалыы саҥабыттан саатыам суоҕа ханна да, сиргэ саха омук баарын санаттым мин бу ылыам да. Бэт интириэһинэй ааттаах уол эбит. Саха бар диэн ааттаах. Сахабар Николаев дьэ хоһоонун ааҕан иһитиннэрдэ. Ону тэҥэ оттон дьон сэргэ оҕолорун сахалыы ааттыыр буолбуттарыттан киһи көрөн үөрэр. Холобур, игирэлэригин Уруй Айхал диэн ааттыыллар. Наһаа үчүгэй дии. Уруй Айхал дьиэҕитигэр киириҥ эбэтэр чэйдии кэлиҥ диэн сахалыы ааты истэргэ үчүгэй уонна атын да дойдуларга холобур эн аатын кимий диэбэккэ били. Маша, Коля, Витя диэбэккэ хадары сахалыы ааккын ааттатаха киһи хадары онтон киэн туттар. Оннук онтон чахчы даҕаны ити курдук төрөөбүт төрүт тылбытын биһиги илдьэ сылдьыахтаахпыт, ханна да хаһан да буолларбыт. Уонна холобур ити социальнай ситимнэргэ эмиэ хахалыы шрифтынан суруйдахтарына, ыраастык суруйдахтарына киһи хараҕа холобура эмиэ көрөн үөрэр уонна биллэн турар ааҕарга даҕаны ордук диэн этиэххэ наада буолар. Оннук ото биир илдьити эмиэ ааҕан кэбиһиим, арый көҕүрэтэн, дорооболорун күндү ыытааччылар, тапталлаахтар күннэринэн эҕэрдэлиибит. Мин кэргэммин кытары оскуоланы бүтэрэн иһэн доҕордоһор этибит. Онтон армияттан кэлэн баран сүрэхтэрбитин холбообуппут. Быйыл 31 сылбыт буолла. Орто Халыма сылгы ыытар бөһүөлэгэ Василий Олаата урут-уруккуттан оскуола кэмнэриттэн бу кини кэргэнин билэр эбит. Оннук онтон биһиги төрөөбүт төрүт тылбытын билиэхтээхпит диибит. Маныаха оттон биһиги хайдах тылбытын хайыннарабыт өскөтүн холобура оҕобут ордук хахалыы ыраастык саҥарбат буоллаҕына манна наһаа үчүгэй кинигэлэр биһиэхэ этэргэлы күүс көмө буолаллар. Тылдьыттар даҕаны холобура атын омук тылын үөрэтэр буоллаххына эмиэ. Бүгүн бу кинигэни бэлэхтээһин күн бэлиэтинэр аан дойдуга онтон биһиги биир идэлээхпит Георгий Белоусов киниэхэ саамай күндү бэлэх буолар кинигэ. Онон бүгүн күндү оҕотор чугас дьоҥутугар эһиги кинигэ бэлэх уунун араас кинигэни холобур хахалыы буоллун, холобура хаха классиктарын буоллун, кэпсээннэрин буоллун эһиги бүгүн чугас дьоҥутугар онно биир идэлээхтэргитигэр бэлэхтээн күндү доҕоттор. Онон кинигэни бүгүн ааҕарга төрүөт бар. Онон салгыы буллаҕына биһиги биир идэлээхпит Сардаана Худогизова бэлэмнээбит сюжетын эһиэхэнэн таһаарабыт. Билигин электроннай кинигэ сайдан турар кэмэ. Ол эрээри дьиҥнээх, кумааҕы кинигэни эт илиигинэн тутан олорон ааҕарыҥ туохтааҕар да күндү. Онон кинигэ урут да, билигин даҕаны суолтатын сүтэрбэт. Хайа баҕар түгэҥҥэ, хайдах баҕар быһыыга кинигэ күндү бэлэх буолара саарбахтаммат. Кинигэ тыына ураты хатыламмат эйгэ. Саҥа сонун, интэриэһинэй кинигэни ааҕыы хас биирдии киһиэхэ үөрүүнү, дуоһуйууну аҕалар. Саха Республикатын Национальнай библиотекатын иһинэн оҕо арыллар ааҕар киинэ оҕону кыра эрдэҕиттэн кинигэ ааҕыытыгар угуйар, үөрэтэр сыаллаах араас аахсыйалары сыллата ыытар. Библиотекабытыгар сыл аайы акциялар ыытыллаллар. Ол курдук былаанынан сибилиин төрөөн тахсыбыт ийэҕэ эбэтэр бу дьиэ кэргэҥҥэ баран кинигэ бэлэхтиибит. Онон сиэттэрэн бу төрөппүттэр бэйэлэрэ туһунан эмиэ программа быһыытынан биһигини кытта тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Дар диэн булар дии, дар киник диэн. Ол кинигэлэрин ылан көрдөххө араас темаларынан холобура кыыска, уолга, ийэҕэ, аҕаҕа аналлаах сүрдээх интэриэһинэй кинигэлэри бэлэхтииллэр. Онон былаана биһиги ханнык баҕарар киһи, ханнык баҕарар оҕо любой кинигэни аҕалан бэлэхтиэн сөп. Кинигэ сүрүн күүһэ кини нөҥүө олох уларытыы буолар. Кинигэттэн сөптөөх санаалары ааҕан, бэйэҕэр иҥэринэн олоххо туһаныахха сөп. Урут уруккаттан кинигэ саамай табыгастаах бэлэх буолар. Чугас киһиҥ сааһыгар, интэриэһигэр сөп түбэһиннэрэн, ханнык баҕар бэлиэ түгэҥҥэ бэйэҥ сыһыаҥҥын биллэрэн сөптөөх кинигэни бэлэхтиэххин сөп. Техниканы астынар оҕоҕо холобур динозавр туһунан билэхтээтэххин хадда эрэ буолуо дии. Ол иһин интэриэһиттэн көрөн оҕоҕо маннык кини сөбүлүүр темата буоллаҕына, астына-астына уже бу кинигэлэри көрөр буоллаҕа дии. Кинигэни билэхтииргэ кинигэ туга ис туруга эрэ буолбакка, өссө таһа эмиэ туох диэххэ суолталаах. Тоҕо диэтэххэ маннык упаковкалаах иһин бэлэхтээтэххинэ, киһи маннык саамай астынара диэн тух-тух баар иһигэр, ой, түргэнник көрбүт киһи диэн маннык хадар суулаан уже ачатан дуу, маннык аккуратно кимэр арыйар да, ол саамай өссө туох диэххэ хөбү маннык үөрүүлээх буоллаҕа дии түгэн. Онно холобур маннык өссө боксунан бэлэхтиэххэ бокс эмиэ үчүгэй диэн маннык көстүбэт тох баар онтон маннык арыйаҕын оны тох-тох баары диэн маннык барыта хостоон иһэҕин кыра-кыралаан манна холобур чэй иһэргэ манна сакалаата да баар чэйэ да баар да ону онтон кинигэтин булан вай ровно бу миэхэ наада кинигэ эбит диэн маннык булан көрдөххүнэ хаддара уже киһи түгэнэ уһуур диэбит курдук киһи кинигэ бэлэхтииригэр тугу токуйдуохтаах бу киһи бу кинигэттэн тугу ылыахтааҕый бу подароктан бу бэлэхтэн тугу ылыахтааҕый, күүһү ылыахтаах дуу, бэйэтигэр олоҕугар туох эрэ инструмент ылыахтаах дуу диэн токкуйду-токкуйду бэлэхтээтэххинэ ол бэлэх күндү буолар буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххэ киһи эн туһунан токкуйдаан, эн эн туохтан үөрэргин токкуйдаан бэлэмнэнэн, уһун баҕайытык эйиэхэ маннык талан, ол саамай күндүтэ буоллаҕа дии подарокка. Сөптөөхтүк талан, тапталгытын иҥэрэн, бэйэ-бэйэҕитигэр элбэхтэ кинигэтэ бэлэхтэһиҥ. Сылаас санаалаах бэлэхтэммит кинигэ хас эмэ бүк күндү буолар. Сардаана Худогизова, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук бүгүн олунньу 14 күнүгэ кинигэ бэлэхтэһии күнэ. Ону тэҥэ оттон бүгүн тапталлаахтар күннэринэн французскайды таптал диэн тыл ими диэн эбит. Өссө ханнык французскайды тылы билэҕин? Бонжур. Бонжур диэни чахчы бары билэбит. Ото бүгүн Франция тылын төрөөбүт күнэ. Бу туһунан кэлэр сюжеттан билиэххэ. История кэпсиэринэн Франция сирин былыр Архааҥҥы уонна Илиҥҥи Франк судаарыстыбалара Тараҕай Карл II уонна Людовик II диэннэр салайан олорбуттар. Икки ардыларыгар сэриини тохтотор санааттан Страсбург андаҕара диэн ылыналлар. Бу андаҕар былыргы француз тылынан 824 сыллаахха олунньу 14 күнүгэр суруллубута. Дириҥ историялаах аан дойдуга кэрэтик иһиллэр француз тылын Сахабыт сиригэр киэҥник үөрэтэллэр. Устудьуоннар араас бырагыраамаларынан Францияҕа тахсаллар, онтон Саха сиригэр француз устудьуоннара кэлэн үөрэнэллэр. Оттон бин биһиги ханаабытыгар бу биһиги бэйэбит отон кафедра французской филологии олата Франция тылын үөрэтэр кафедра үлэлиирин быһыытынан үөрэтилларга онно биһиги бу 12 учуутал буолан үлэлиибит преподаватель уонна атын кафедраларга үлэлиир преподавателлэр бааллар бу биһиги отто этэрбиттен француз тыла наадалаах диэн холобура бэл хэбиэскэй кэмҥэ бэл Россия Россия империятын саҕана бу француз тыла бастакыттан үөрэтиллэн кэлбит тыл уонна оҕолор эдэр ыччат талар бырааптаах буолуохтаахтар диэн сөп уонна оҕолорго биһиги эдэр ыччакка биһиги өссө биир кыаҕа биэрэбит англия тылынан буолбакка холобура бу француз аатырбыт аан дойдуга биллэр алта официальный тылларга киирэр тылынан эмиэ билиэхтээхтэр уонна кинилэр биэрэр элбэх кыахтарын туһаныахтаахтар туһананнар бу дойдубутугар туһалаах дьон буолуохтаахтар диэн кыаҕынан үлэлии сылдьабыт. Историк идэлээх Францияттан төрүттээх Кристоф Айе Дьокуускай куоракка анал бырагырааманан үөрэнэ кэлэ сылдьан, Дьокуускай кыыһын Жаннаны көрсөн, олохторун суолун холбоон, билигин Париж куоракка ыал буолан олороллор. Тапталларын кыымын туоһутунан уоллаах кыыс оҕолоохтор. Дорооболорун күндү төрөөбүт дойдум олохтоохторо. Мин аатым Жанна. Мин билигин бу Францияҕа олоробун. Французскай тыл наһаа-наһаа наадалаах тыл. Уопсайынан уонна наһаа баай, наһаа кырасыабай тыл. Уонна тон үөрэтэргэ ыарахаттардаах. Тоҕо диэтэххинэ наһаа элбэх туох дииллэрий нууччалыы исключение диэн бар. Ол исключениеларын барытын өйдөөтөххүнэ, туттаххына дьэ үчүгэйдик саҥарар киһи буолаҕын французскайдыы. Мин бу уже ахсыс сылбар бардым Францияҕа олорбунан ол иннинэ Гваделупаҕа иин олоро сылдьыбыппыт. Онон билигин оттон французскайдыы үчүгэйдик саҥарабын уонна үлэлиибин. Бастаан кэлэн бараммын, конечно, ыарахаттар баар этилэр. Только биир сылы быһа олох французскай үөрэппитим. Элбэх наизусть, элбэх тылы били маннык хас биирдии тылы бартын наизусть үөрэтиэххэ наада. Тылы тылынан этии этиинэн үөрэтиэххэ наада. Уонна бүгүн тапталлаахтар күннэринэн туох баар Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибин уонна таптаан таптатын. Bonne fête à tous les amoureux d'Yakutsk et bonne Saint-Valentin à tous. Аан дойдуга биллэр модельердар, кэрэ куолар, бастыҥ подиумнар, стиль дойдута, остуоруйаҕа курдук ыраас таптал бэлиэтинэн биллэр Париж куорат баҕа санаа курдук кэрэ дойду Франция үгүс киһини кэрэхситэр. Bon matin, je m'appelle Дая. Ол эбэтэр мин французскайды үтүө хасыаданан мин аатым Дая диэн эттим. Онтон бүгүн француз тыла төрүттэммит күнэ эбит. Онон бары бу талыктары ситимнээх дьону, идэлээх дьону эҕэрдэлиибин. Merci beaucoup. Таатта улууһун Ытык Күөлүн олохтооҕо, ааттаах-суоллаах хомус ууһа Эдуард Тарбукин Москва куоракка «Уникальная Россия» диэн быыстапкаҕа кыттан кэллэ. Бу туһунан Тааттатааҕы биэриидэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарыгар. Дойду тэбэр сүрэҕэр Улуу Москуба куорат киинигэр турар Гостинай двор быыстапкалыыр саалатыгар Таатта маастардара көхтөөх кыттыыны ыллылар. Саха дириҥ культуратын хомус ууһа Эдуард Тарабукин эмиэ билиһиннэрдэ. Сорох хомус диэн тугун саҥа биллэ, сорох саха хомуһа быдан этигэнин биһирээтэ. Хомус араас көрүҥэ баар, хаалаах маннык хомус хаата оҥордубут. Ол улаана һылгыһытка майгынныыр дии. Һылгыһыт Хотоосо Баһылай диэн аҕабын кытта көмөлөөн оҥордубут. Аһыллар шкатулка. Эп. Бу уллана эмиэ баар удьурхай хахтаах. Бу күн сардаҥата иэн. Ула кыыс эмиэ аналахчын диэн. Хомуһу хин хэҥээрэллэр. Бу эҥэр Москваҕа даҕаны хайыыллар эбит. Тыа тахсаннар хомустууллар, медитациялыыллар, түмсэллэр дьоннор. Манна Москва маҕаһыыннар бааллар, арааһынай хомус, этно-музыка инструменнарын оҥорон хайыыллар, атыллар эбит. Онно туттарардым. Онно хин ылаллар. Москва куорат олохтооҕо Алексей Эдуард өссө Тааттаҕа сырыттаҕына хомус үлэспит. Уус бэйэтинэн Москваҕа кэлэрин истэн үөрүүтэ улахан буолбут. Күүтүүлээх көрсүһүүгэ талбыт хомуһунан маастарын кытта тэҥҥэ оонньоон көрдө. Киһи соһуйуох эрдэттэн бэлэмнэммит, хас эмэ сыл бииргэ оонньообут дьон курдук хомустаатылар. Оттон Айдар Рахманов Эдуардтан эрдэ икки хомуһу үлэһэн ылбыт эбит. Маастарын кэлэн үөрэ-көтө көрүстэ, махтанна. Биир сөбүлүүр хомуһун киэргэтэн, татаар оһуорун гравировкалаабытын көрдөрдө. Итиэннэ иллэҥ кэм көһүннэ эрэ, бу хомуһунан куруук оонньуубун диэн астына кэпсээтэ. За счет вот этого хубуза я сделал пост, как этот. Меня нашла башкирская группа, фольклорная группа, пригласила к себе играть. Я, когда они выступают, меня зовут, давай, говорит, поддержишь нас этим инструментом. Я обычно их поддерживаю таким образом. Вот три выступления у меня уже было. Даже по телевизору один раз был. На якутском хобусе. Вот на этом, да. Именно на этом. Эдуард бэйэтэ эмиэ хомуска бэккэ оонньуур. Үрдүк сыанаҕа тахсан хомуһун дьүрүһүттэҕинэ киһи эрэ барыта сэргиир, сэҥээрэр. Быыстапка үөрүүлээх аһыллыытыгар эмиэ оонньоон иһитиннэрдэ. Оттон биллиилээх, киэн туттар хомусчуппут Ольга Подлужная Уутай Эдуард хомуһун эмиэ биһириирин биллэрдэ. Эдуард Тарабукин олох ырааттаттан уже билэбин кинини. Наһаа үчүгэй хомустар оҥорор. Астык бай олох самые мои любимые хомусы Эдуарда. Тоҕо диэтэххэ кыралар курдук көстөллөр дии стандартный размердах. Гынан баран наһаа олох күүстээх тыастаах, олох тыыннаах. У них, в них мудрость народа ыллыр. Вот я очень люблю хомусы Эдуарда именно за их силу. За силу, он нам чистота звучания. Он нам, все мои ученики, он по всему миру, на сөбүлүүллэр, эмиэ хакастыыллар Эдуардтан. Конечно, это прям гордость, гордость берет. Киэҥ туттабыт. Саха хомуһун Москва куоракка Союзтар дьиэлэрин колоннай саалатыгар аан бастаан Лука Турнин дьүрүһүтэ оонньообут. Саха хомуһун аҕатынан билиниллибит ытык киһибит 105 сылынан бу саалаҕа биир дойдулаахтара кэлэн оонньоотулар. Ол иһигэр Эдуард Тарабукин эмиэ баар. Маны таһынан Санкт-Петербург куорат ытык сирдэригэр хомус дьүрүскэн тыаһа эмиэ иһилиннэ. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Москуба. Күндү көрөөччүлэрбит ото селфи диэн аныгылыы тылы билэҕит то. Селфи диэн эн өскөтүн сотовайгынан бэйэҕин хаартыскаҕа түһэрэр буоллаххына, видео устар буоллаххына. Онуоха дьэ библиотеканы кытары селфи туох сибээстээхтэрий диир эбит буоллаххытына, кэлэр сюжеттан көрүөҕүҥ. Билигин селфи диэн хаартыскаҕа түһүү тарҕаммыт көрүҥэ. Онтон история кэрэһилииринэн аан маҥнайгы селфины суруйааччы Лев Николаевич Толстой 1862 сыллаахха оҥорбут. Оччолорго Арассыыйаҕа олус сэдэх тэрили, хаартыска аппараатын атыылаһан түһэрэргэ өр бэлэмнэнэн, бэйэтин камера хараҕар хатаабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ аныгы олох тэтимин кытары республикабыт национальнай библиотеката сайдыы киэҥ суолугар тэҥҥэ хардыылаһар. Биһиги библиотекабыт олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр. Ол курдук биһиги бу холобура пандемия да инниттэн, пандемия кэмигэр цифра өттүгэр сүрдээҕин сайынныбыт, ол өттүгэр үлэбитин күүскэ бу күҥҥэ ылы күүскэ үлэлэтэбит. Ол курдук биһиги сүрүн киэн туттуубут буолар электроннай библиотекабыт. Электроннай библиотекабытыгар 60-тан тахха тыһыынча кинигэ киирэн сытар. Ол курдук дьэ холобура библиотекаҕа атаҕынан хааман кэлбэт киһи бу электроннай библиотекаҕа сайт нөҥүө ынылырыс.ру диэн официальный сайтпыт нөҥүө киирэн кинигэни ханнык баҕар холор дьиэттэн уоттан хостон оронтон диэбиккэ ыллы ханнык баар точкаттан киирэн ааҕыан сөп. Култуура тэрилтэлэригэр бэйэни хаартыскаҕа хатаан селфи түһэрэргэ анал күннэр кытары ыытыллаллар. Холобура, маннык күҥҥэ дьон библиотекаҕа тиийэн сөбүлүүр кинигэлэрин кытары хаартыскаҕа түһүөхтэрин сөп. Культура тэрилтэлэригэр араас селфи күннэрэ бааллар, холобура Боһутурутааҕыта музейга эмиэ селфи күнэ биллэриллибитэ. Ол курдук оттон чолон библиотеканы ылан этэр буоллахха, дьоҥҥо сэргэҕэ ааҕыыны, кумаахы кинигэнэн үлүһүйүүнү сырдатар, тархатар уонна ааҕыыга угуйар акция буолар. Елизавета Мигалкина культура, билии эйгэтин кытары устудьуон эрдэҕиттэн күүстээхтик алтыһан саҕалаабыта. Ол саҕахтан библиотека аанын саппат ааҕааччы. Нулевой сыллартан бу манна мин күн аайы кэриэтэ үөрэх кэнниттэн үстэн, түөттэн сабыллыар диэри олох аанын саппакка үөрэммит сирим, дьарыктаммыт элбэх билиини, курсовойу, дипломнайы ааспыт сирим биир таптыыр сирим буолар куоракка. Саха поэта буоларым быһыытынан бастатан туран саха литературатын ааҕабын уонна бэйэм филолог буоларым быһыытынан элбэх омук суруйааччыларын, нуучча суруйааччыларын ааҕабын. Онтон Ариан Протопопов салайааччы үлэтин быыһыгар бириэмэ көһүннэҕинэ библиотекаҕа кэлэн дууһалыын уоскуйар. Хүнүнэн нэдиэлэ биирдэ китэһдьаатыбын, үлэбинэн табыллыбат болар. Самый сөбүлээн ааҕар тугум диэн кинигэлэрим диэн бу туох болар классика, онон тэҥэттэн техническая литература, научно-популярный. Селфига аналлаах күннэр бааллара кинигэ умсулҕаннаах эйгэтин кытары аныгы ааҕааччыны ситимниир. Бу ыччакка наадалаах бастатан туран. Биһиги холобура социальная сеть нөҥүө билигин тахсар кыахпыт ыччакка тахсар, оҕолорго тахсар кыахпыт болар буолаа дии. Ааҕыыга кинигэни ааҕыыга холобура электронный аудио варианнары буолбакка дьиҥнээх тыыннаах кинигэни ааҕыыга оҕону ыччаты тардарга биир эмиэ интэриэһинэй көстүү диэн. Биллэн турар, инник күн бары олус наадалаах уонна туһалаах диэнибин. Тоҕо диэтэр ыччаты хайдара ааҕарга угуйуохха наада эп, бастатан туран. Иккиһинэн булан билигин цифровизация үйэтэ, онон булан селфи диэн тыл үрдээх муднай буолла билиҥҥи туругунан. Онон ити дик хайыхха наада, ити тренди олоххо киллэриэххэ наада. Бэйэм кыттыыны ылым ити. Кинигэни таптаан ааҕын, аныгы кэми кытары тэҥҥэ хардыылаһын. Виктория Попова, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэр бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриини көрүн диэн ыҥырабыт. Оттуур сир докумуонун туһунан буолуоҕа. Оттуур сир докумуона хайдах буолуохтааҕый, итиэннэ ханна оҥотторобутуй, өскөтүн докумуону оһох былаана былдьыыр кыахтаахтар дуо? Итиэннэ суоппардарга быйыл үгүс уларыйыылар киирдилэр. Ол ханныктарый уонна бу саахсаҕа сыһыаннаах сокуоннар тустарынан кэпсиэхтэрэ, кэпсэтиэхтэрэ бүгүн биэриини биэрдэлээхпит Ольга Пухова ыытар 12 час 15 мүнүүтэҕэ биһиги каналбытыгар. Себото Саха национальнай көдөрүһүннэрэ компания оҕолорго аналлаах мультик идеятыгар, сценарийыгар уонна графическай анимацияҕа күрэс биллэрэр. Дьэ бары болҕойобут. Кыайыылаах 200 тыһыынча холкуобайынан наҕараадаланар икки кыайыылаах баар буолар сеп. Анимация биир мүнүүтэҕэ диэри уһуннаах тэттик графическай видео үлэни көрөбүт. Идея, сценарий оҕо болҕомтотун тардыан сөптөөх, үөрэтэр, билиһиннэрэр, толкуйдатар хайысхалаах үлэни ылабыт. Үлэҕитин телеграмҥа НВК Каним уонна НВК аниме НВК аниме уонна НВК 2022 mail.ru электроннай почтаҕа күүтэбит. Онон кытаатыҥ, кыттыҥ диэн эһиэхэ, оттон этии курдук киллэрэбит. Кылгас тохтобул кэнтэн хаалгыахпыт бииргэ булун. Таптал сылаас тыына ханна даҕаны сойботун, эрэл сырдык кыыма ханна да сүппэтин диэн хоһооммутунан Биһиги биэрибитин салгыы табыт күнү көрөөччүлэрбит. Саҥа чааһы үөрэ-көтө көрсөбүт, саха телевидениетыгар саҥа күн биэриини көрөҕүт, эһигитин отон эпииргэ бииргэ буола турабыт ытааччылар Дьулус Иванов уонна Пелагея Буртахова. Бэт сотору кэминэн биһиги Мээ Хаҥаласка быһа эпииргэ холбонуохпут. Биһиги оттон бука бары сөбүлээн көрөр артыыспыт Аркадий Новиков төрөөбүтэ 75 сылын көрсө дьэ туох тэрээһиннэр ыытыллалларый? Бу туһунан биһиги бэт сотору кэминэн билиэхпит. Итиэннэ биһиги күрэхпитин эһиэхэ анаан билиһиннэриэхпит, түмүгүн таһаарыахпыт. Онон болҕомтолоохтук көрө олорун уонна телевизоргытын кыратык улаатыннарын салгыы. Салгыы күндү көрөөччүлэрбит, билигин эһиэхэ анаан Ахаллаан туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 39 төрдүн биир күнүһүн сүрбэ аҕыс 30 градус тымныы. Илин эҥэр 37 төрдүн күнүһүн сүрбэ 4 34. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 30 күнүһүн сүрбэ 4 сүрбэ 5. Бүлүү бөлөх улуустарга 31 34 күнүһүн сүрбэ 4 сүрбэ 9 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 37-39, күнүһүн 33, 34. Арҕаа улуустарга хүрбэ 7-34, күнүһүн сүрбэ 2, хүрбэ 6. Халаман дигир улуустарга хүрбэ 2 төрдүн, күнүһүн сүрбэ 3, 31. Дьааҥыга хүрбэ 1, 34, күнүһүн сүрбэ 2, хүрбэ 9. Онтон хотугулуу арҕаа улуустарга хассар далчашааска 19, 31, күнүһүн сүрбэ 2, хүрбэ 9 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 37 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 774 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар мөлтөх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн Дьокуускай куоракка сүрбэ 7, хүрбэ 9 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Тэһити курдук оттон хайдах да халлаан турдун, эһиги дьиэҕит ис эйгэтэ сылаас буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Оттон тапталлааххытын кытары, кэргэҥҥитин кытары ханна көрсүбүккүтүй, билсибиккитий диэҥҥэ манна биһиэхэ олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Күһүн тэрилтэбиттэн массыына көрдөөбүппэр биир эр бэрдэ от тиэйэ кэлбитэ. Уонна киирээт путевкатыгар илии баттатаары «Кыысчаан, уручкалааххын дуо?» диэн ыҥырда. Онтон ылата билсэн аны арахпат. Күүлэйгэ иҥин ыҥырар оннук ыал буолан олорбуппут төрдүөн сэттэ сылбыт Майаттан Федоровтар дьиэ кэргэн ити курдук илдьиттэрин ыыталлар. Күрэхтэһиини били күрэх Инстаграмҥа ыыппыппыт дии ол хаһан буоларый диэн ыйыталлар. Оттон бэт сотору кэминэн дьэ кимнээх кыайыылаах буолбуттарын биллэриэхпит. Олус элбэх үлэлэр киирбиттэрэ, хаартыскаларын ыыппыттара. Онуттан сотору кэминэн биһиги хайаан даҕаны биллэриэхпит. Салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Эфирге солуннар үтүө сарсырданан. Больничный төлөбүрүгэр анаан дойдуга олунньу уонна коллун тутар бастыкы аҥарыгар 76 миллиард солкуобай ыытыахтара. Тустаах үп социальный страхование фондатын бюджетын тэҥниэҕэ. Дьокуускай куоракка Саха сиригэр саамай улахан киэн оскуола тутуута бүтэн эрэр. Үлэ аҕуһун бырыһыана түмүктэннэ. 990 миэстэлээх үөрэх кыһатын Прометей түөлбэҕэ 2000 сылтан саҕалаан туппуттара. Билигин үс үлэтэ барар канализацията уонна салгыны ыраастыыр вентиляцията тардыллар. Муостаҕа плиткатын тэлгиллэр. Республика үөрэҕин эйгэтигэр баараҕай тутуу үс мэндиэмэннээх 15 тыһыынча кэргэ квадратный метр иэннээх 5 блоктан турар. Алын сүһүөх кылаастар туспа блокка үөрэниэхтэрэ, орто сүһүөх эмиэ атын блокка. Ол барыта биир холлоҕоһунан холбонуоҕа. Мантан салгыы ис үлэ ымпыгын-чымпыгын бүтэрэн, кэлэр үөрэх дьылыгар үөрэх саҕаланыахтаах. Автономиябыт 100 сылыгар аналлаан 100 объект отто уопсай үлэҕэ киириэхтээх. Ол оннуттан күн бүгүн 85 объект үлэҕэ киирэн турар. Ол курдук оттон бу 909 хаам улахан республика тутуллар оскуолабыт эмиэ ол онно сыаллаан-соруктаан үлэҕэ киирэр. Бу хаҥа 909 оскуола национальный проект образования хүнүнэн барар. Онуттан хас биирдии оҕо оснащениетер бу маннык хаҥа оскуолаларга быһа холоон эттэххинэ 200 тыһыынча көрүллэр. Онон бу хаҥа тутуллар оскуолаларбыт барыта хаҥа ирдэбилинэн барыта полностью комплектованный буолаллар. Амал уһун Болугур нэһилиэгэр быйылгы кыстык этэҥҥэ ааһан эрэр. Ааспыт сылга от бурдук үүнүүтэ үчүгэй буолан хаһаайыстыбалар аны күөххэ үктэниэххэ диэри эрэх-турах санаалаахтар. Нэһилиэккэ биэс сылын Саха ынаҕа судаарыстыбаннай тэрилтэ Күллэги диэн салаата үлэлии-хамсыы олорор. Күн бүгүн манна биэс үлэһит 117 төбөнү ол иһигэр түөрт ынаҕы сыанар ынаҕы көрөр-истэр. Билигин хаһаайыстыбаҕа ынахтар дьэ төрөөн эрэллэр, даҕатан эттэххэ күллэгилэр быйыл саҥа хотон тутуутун туруорсаннар, мантан саас тутуу үлэтэ барара былааннар. Үлэһиттэр саҥа хотоҥҥо киирдэрбит, сүөһүбүт ахсаанын да элбэтиэ этибиттэһэллэр. Хахан аҕа диэн олох башы бэйэбит Төрүт сүүлэбит нук сөйдөрөбүт. Мен бу бэһэ сылбын уже көрөлөр оммун. Негана кетен көрбүппүтүн оннук. Тымныга даганы тулуйар эбит. Кыһаммат эбит уонна тымныга бэйэтэ турулуйар курдук сөдөн. Аны көрдөххө маннык ырыган курдук кыныман иһэ барта сыы болор бу. Оо, тото хаҥа хотон киирбиттэн мечтабы пуллаайытта. Онон оттон өссө даҕаны хаханаган хайдарыгар өссө күүскэ үлэлиэтип була. Быйыл сужонар этэрээттэрин икки артыынчы кэрҥэ кыттыылааҕа республикаҕа үлэлиэҕэ. Сүрүн болҕомто бырамыысыланнаска уурунуоҕа, 500-тэн тахса байыас үлэҕэ кыттыһыаҕа. Олорор дьиэлэри тутууга 100 кэриҥэ устудьуон кыттыаҕа, бу сүрүн проектар буолаллар. Итиэннэ ойуур баһаарын утары үлэҕэ устудьуоннар эмиэ хабыллыахтара. Ону тэҥэ Дьокуускай куораты уонна да атын өрөспүүбүлүкэ оройуоннарын тупсаран оҥорууга үлэ барыаҕа. Быйыл 700 устудьуон рабочай специальностарга үөрэнэр кыахтанна. Билигин техническэй сорудах оҥоһуллар, сотору кэминэн конкурс саҕаланыаҕа. Конкурс түмүгүнэн үөрэх тэрилтэлэрэ байыастары үөрэттэрэллэригэр федеральнай бюджеттан үп көрүллүөҕэ. Сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Биэхэ илдьиттэр киирэллэр, ону үөрэ көтөн туран ааҕан иһитиннэрэ эбит биһиги WhatsApp нүөмэригэр. Ол иннинэ бүгүн Дьокуускай куорат үөрэнээччилэрэ бука бары үөрэхтэригэр тахсаллар диэн биллэриилээхпит. Иһин өр олордулар, дьиэлэриттэн олорон дистанционно үөрэннилэр, онтон дьэ бүгүҥҥүттэн, бүгүн олунньу 14 күнүттэн дьэ учууталларын кытары, оскуолаларын кытары дьэ оҕолор көрсүөхтэрэ, үөрүөхтэрэ, көтүөхтэрэ. Ол эрэн оттон иһин биир бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ диэн биһиги төрөппүттэргэ, оҕолорго этиэхпит этэ. Бүгүн оттон автобустарга буоллун, уулуссаларга буоллун дьэ оҕо аймах арааската элбиир буолуохтаах. Илдьиттэр бааллар ийэбэр тапталлаахтар күннэринэн эҕэрдэ диэн ийэтин эҕэрдэлээбит. Наһаа үчүгэйдиттэн ийэтигэр эмиэ тапталга билинэн эҕэрдэтин тириэрдэр. Хотоҥҥо бараары чэйдии олорор диэн илдьитин тириэрдэр. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Үтүө сарсыарданан тапталлаахтар күннэринэн бу күҥҥэ төрөөбүт бырааппын Богданы итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Дьоллоох оҕо сааһы куруук үөрэ көтө сырыт, таптыыбын диэн Сунтаартан илдьит кэлбит. Күндү көрөөччүттэн сарсыардаттан эн төһө дьарыктанаҕыный? Эн оронтон тутатына туран кэлэҕин, хайдах тураҕыный сарсыарда? Мин да. Мин буллаҕына турабын, уонна биллэн турар хуунабын, тараанабын, ол кэнтэн кофе иһэбин, араадьыйа холбуубун, телевизор холбуубун. Аҕыйах эрээккэ оҥороҕун дуһуохтун. Маладьыһа көрөрө. Ата холобура хаамарым даҕаны бэйэтэ эрээкки курдук буолан тахсара буолуо дии. Эрээрин маннык хамсаннаххына биллэн турар ким биир бу киһи организмыгар, доруобуйатыгар туһалаах буолар. Билигин өскөтүнэн чэйдии олорор буоллаххына эбэтэр иһиккин һууйа турар буоллахха күөх экраҥҥар сүүрэн кэл уонна аҕыйах тэрчиллиилэри оҥороҥҥун эккэр-хааҥҥар олох эбии сэниэни биэр. Үтүө хассырданан күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү хассыырдааҥҥы харяккаҕа эккэ-хааҥҥа туһалаах упражнениялары көрдөрүөм. Бүгүҥҥү упражнениебыт планка диэн ааттанар. Киһи барыта билэр буолуохтаах, ол эрээри тоҕуһун быраһыан сыыһа оҥороллор. Тоҕо диэтэххэ бу упражнение наһаа оннук чэпчэки буолбатах, даже опаһынай буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ эппит барыта үлэлиэхтээх бу упражнениеҕа. Хайдах буоларын, хайдах сөпкө буоларын билиин эһиэхэ көрдөрүөм. Бастаан туран муостаҕа тайанабыт. Ытыспыт ханныбыт анныгар буолуохтаах. Атахпыт бииргэ, лопаткабытын үөһэ таһаарабыт. Основной сыыһалар дьоннор хайдах тураллар ие? Бу маннык тураллар. Бу олус сыыһа. Сиспит манныкка ыалдьыан сөп. Ол иһин сиспит хайаан даҕаны үөһэ буолуохтаах. Или же маннык тураллар. Бу эмиэ сыыһа көрүҥэ өттүкпүт аллараа буолуохтаах. Или же лопаткалара маннык аллараа түһэр. Бу эмиэ сыыһа лопаткабытын үөһэ таһаарыахтаахпыт. Бу планка классическая планка на выпрямленных руках диэн буолар. Планка уустуктаах соҕус упражнение. Ол иһин эһиги сөпкө оҥорор буоллаххытына, төһө кыахтааххытынан 10 секүндэттэн хаалыаххытын наада. 10 секүндэ ол кэнниттэн аҕыйахтыы, биирдии, иккилии, үстүү секунда эбиллэн оннук упражнениены оҥорор буоллаххытына, здоровьеҕытыр олус көмөлөһүө. Мировой рекорд 6 час турааһын диэн бар. Планка арааһа диэн статическай диэн бар уонна динамическай диэн бар. Бу бастакы планканы мин эйиэхэ статическай көрдөрбүтүм. Билигин динамическай планка көрдөрүөм. Ол же курдук турабыт. Сөпкө турабыт. Аллара тоҥолохпутугар түһэбит. Ол кэнниттэн төптөрө таххабыт. Бу курдук эмиэ аҕыйахтыы, уоннуу, 15-тии хатылыаххытын сөп. Планка көрүҥэ олус элбэх. Биһи тренировкабытыгар холобура 10-15 20 көрүҥүн оҥоробут. Бу биһиэхэ билигин эһиэхэ үһүс көрүҥүн көрдөрүөм. Боковая планка. Турабыт, илиибитин үөһэ көтөҕөбүт. Маннык түспэппит. Һэ? Бу курдук турбаппыт. Көбүс көнө буолуохтаахпыт. Маннык эмиэ 10-15 секунда биир өттүбүтүгэр уонна иккис өттүбүтүгэр турабыт. Бүгүҥҥү зарядкабыт түмүктэннэ. Тугу эрэ хаҥаны билбиккит буола диэн эрэнэбин. Күҥҥүт үчүгэйдик аастын. Күнү көрөөччүлэрбит олох аҕыйах мүнүүтэнэн биһиги бу инстаграммытыгар ыыппыт күрэхпит түмүгүн билиэхпит, биллэриэхпит. Онон болҕомтолоох олорун диэн этиэхпитин баҕарабыт. Билигин даҕаны эһиги кирэҥҥит куоластыаххытын сөп сөбүлүүр кыттааччыгытыгар. Оттон инстаграммытын киирэн көрөр буолаххытын Утро НВК Саха диэн суруйаарыҥ, онно киирбит үлэлэри эһиги киирэн сыаналыаххытын сөп буолар. Утро НВК Саха диэн бу биһиги саҥа күммүт инстаграма буолар. Бүгүҥҥү күммүтүгэр дьэ гороскоп сулустарбыт тугу этэллэрий, ону көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр. Күн бастакы аҥаара араас дьону кытта бодоруһарга олус табыгастаах. Урукку сибээстэри хат эргитэр кыахтааххын, тапталлааҕыҥ, санааҕын көтөҕүө. Оҕус, кыра аайыттан хомойума, санаан көтөҕүллэн саҥа күнү көрүс, оҥоруохтааххын олоххо киллэрэр туһугар дьулус. Игирэлэр, бу күн элбэх дьыала күүтэр. Эн көмөҕөр уруккаттан үчүгэйдик билэр дьонуҥ наадыйыахтарын сөп. Таптыыр киһигэр болҕомтолоох буол. Араак, дьону кытта алтыһарга олус үчүгэй күн. Күннээҕи үлэттэн сылайбыт курдуккун, ол эрээри саҥа сонун дьыаланы ылсарга бэлэмҥин. Бары күүскүн үлэҕэ, үөрэххэ анаа. Хахай, Ураты санаалар киирэллэр. Санаабытыҥ сатанан, түргэнник олоххо киирэр кыахтаах, бэйэҥ кыаххын сыаналаа. Кыыс, бүгүн эйиигин кытта ситиһии сиэттиһэр. Сулустар көмөлөрүнэн эрдэтээҥҥи кыһалҕаларгын быһаарыаҥ, мунньуллубут дьыалаҕын түмүктүөн, киэһээҕин сынньалаҥнык атаар. Ыйааһын, сэргэх күнүммүт, үлэҕэр, үөрэххэр элбэҕи ситиһиэххин сөп. Тус олоххор күүтүллүбэтэх бэлэх тутуоҥ. Скорпион, чугас дьонуҥ эйиигин тыл аҥаарыттан өйдүүллэр. Биир санаалаахтаргын кытта инникилээҕи былаанныырга үчүгэй күн. Соһуччу эбэлэх эбэтэр харчы тутуоххун сөп. Охчут, бу күҥҥүн эрэ буолбакка, нэдиэлэтээҕини былааннаа. Сэргэх туруккун ыһыктыма, кыра хархастартан санааҕын түһэримэ. Дьиэ кэргэҥҥэр истиҥ сыһыаны олохтоо. Чубуку, Бириэмэҕин халтайга бараама, бүгүн элбэҕи оҥоруон, уустук дьыаланы кыайа тутуоҥ. Күн бастакы аҥаара былаанныырга үчүгэй, сыалгын ситиһэр ньыманы тобулуоххун сөп. Күрүлгэн, соһуччу былааныҥ уларыйан сөп, ол эрээри сыалгын ситиһиэн. Бу күн айанныырга олус табыгастаах, истиҥ көрсүһүү күүтэр. Балыктар, олоххун уларытыаххын саныыгын, саҥа сүүрээннэри көрдүүгүн. Ис санааҕын атын дьоҥҥо мээнэ арыйыма, үлэҥ кыһамньылаах буолууну ирдиир. Ити курдук гороскоп биһиэхэ үгүһү элбэҕи кэпсээтэ. Бүгүн хадара сырдаттан сырдаан, дьону бартын таптаан, хайдара маннык сырдыы мичилийэ сылдьаргытыгар эһиэхэ баҕарабыт. Сеп, оттон биһиги салгыы барар буоллахпытына бүгүн Сибиттей Балантыын күнэ, ол эбэтэр тапталлаахтар күннэрэ аан дойду үрдүнэн олунньу 14 күнүгэр бэлиэтэнэр. Сахабыт сирин эдэр ыччаттарын иһигэр бу күнү бэлиэтиир үтүө үгэс буолла. Сылтан сылга тапталлаахтар бэйэ-бэйэлэригэр бу күнү бэлиэтииллэр, уонна тапталлаахтар бэлэх бэрсэллэр. Бу бырааһынньык историятыттан кэпсээтэххэ, көмүс номох этэринэн былыр Арҕаа Европа орто өтигэр Клавдий Иккис диэн Римскэй империя баһылыга эр дьоннор дьиэ кэргэниниэхтэрин оннугар Цезарь туһугар сэриилэстиннэр диэн отой сыбаайбаны урууну бобон турардаах. Онуоха Сибитей Балантыын диэн хонуу бырааһа кистээн, түүн бүрүөтүгэр тапталлаахтары холбуура. Сотору кэминэн Сибитей Балантыыны былаастар билэннэр хаайыыга симэллэр, Онно сытан кини дьонноругар сүрэх ойуулаах суруктары ыыталыыр. Бу мантан Валентинка ыытааһына саҕаламмыта. Олунньу ый 14 күнүгэр 269 сыллаахха тыынын быспыттара. Онтон ыла бу күн Сибитей Балантыын күнэ ол эбэтэр тапталлаахтар күннэрэ диэн буолар. Онтон билигин Сахабыт сирин олохтоохторо бу күнү хайдах бэлиэтииллэрин билиэхпит. Тапталаахтар күннэрин бэлиэтээччигит дуо? Бэлиэтээччибит аһа. С мужем у нас бывает ароматический ужин, либо мы идем с семьей где-нибудь отмечаем в ресторане, либо в кафе. Ол күн буоллаҕына эрдэттэн буола бэйэбитигэр подарок оҥоробут. Онно буоллаҕына Киэһэ ол күн кэнниттэн буоллаҕына мин дьиэбэр тиийдэхпинэ мин кэргэним буоллаҕына уже үчүгэй баҕайы остоолу бэлэмнээбит буолар. Онно буоллаҕына үчүгэй баҕайытык ото олоробут. А заказтаан, либо рестораҥҥа, ну так кырагыт отмечайте. То бирге онно-онно баран. Ото билен уже тохтулла ди. Карантин. Онон дьиэтигэр олорорбут боло. Билетээччим. Атын бунина билетээччим хоҕо билигин билетээри дьон. Рестораҥҥа баран олоруохпут эбэтэр ханнары катокка иҥ күлэйдээри. Тапталгыт историятын кырдык кэпсиэххит дуо? Ну, у нас общие друзья были, просто мы познакомились еще, когда мы учились в школе. Знакомы со школы, но начали жить вместе уже в студенчестве. 200 сылын Онно бу күһүҥҥүттэн сылдьан хаалаатыбыт. Онно бу хаҥа дьылбытын бииргэ ылбыппыт, аймахтарбытын, дьоннорбутун кытта билсибиппит игин. Тапталгыт секрета туох буоларый? Оттон өйдөһүү буолуо. Онно туох даҕаны секрет иин суох буолуо. Ну, взаимопонимание, уважение, любовь, естественно. Ну и дети. Өйдөһүү, главное, чиэһинэй буолуу. Өйдөһүү. Самое главное өйдөһүү. Я тебя очень сильно люблю, дорожу, уважаю. Желаю, чтобы мы долго прожили счастливой жизнью. Кэргэммэр долгунчаҕа эйигин наһаа күүскэ таптыыбын диэм этэ. Дьоллоох доруобуй буол. Уонна буолаана бу кэлэн иһэр тапталаахтар күннэригэр үчүгэй баайтык ылыахпыт диэби кытта этиим. Сарын мин эйигин наһаа күүскэ таптыыбын. Онно инники өссө өр бииргэ сылдьыахпыт диэн эрэнэбин. Кэргэммин таптыыбын күүскэ. Өрүү олохпут. Таптыыбын диэхпин баҕарабын. Маннык же бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, өйөһөн, дальше өр сылларга олоруоха диэн баҕанаабын этим. Бу бырааһынньык күн эрэ буолбакка, таптыыр киһигитигэр сылаас сыһыаҥҥытын күн аайы көрдөрө сылдьыҥ, үөрдүҥ, күндүлээҥ. Оннук. Онон бүгүн олус элбэх киһи бэлэх тутар буолуохтаах биллэн турар уонна ханна эрэ эмиэ рестораҥҥа киэн баран киэһэ аһыахтарын биитэр хакаастаан эбэтэр бэйэҕит астааҥҥыт чугас киһигитин күндүлээн бу үтүө күн. Оннук уонна били Хибитей Балантын диэн хаамай туга оскуолаҕа үөрэнэ сырыттаххына маннык туох тура уурааччылар диэ хоруопка. Онно буоллаҕына сүрэхтэри оҥороҕун уонна бile астынар уолаттарыгар кыргыттарыгар уруллар. Хаһан биһиэхэ манна Саха национальнай көрдөрүнэр компанияҕа тапталга билинии буолбакка биле мин эйигин Хөбүлүүбүн таптыыбын диэн. Оо, оннук диэн буолта. Убаастыыбын. Убаастыыбын, биһиги доҕордууларбыт диэн маннык Валентинка туоҕун уураһадьыттар өйдүүгүн. Онтон холбура оскуолаҕа буолбакка хас биирдии тэрилтэ эмиэ бу үлэһиттэригэр инник наһаа сүдүк оҥорор буллаа биллэн турар дии. Холобур мин эйиэхэ онно ыытыахпын хөп буллаа дибит та. Биллэн турар аха. Ийэ битэрэн бэйэм бэҕэр. Бэйэм бэҕэр наһаа элбэҕитэн баһаам элбэх үрэх миэхэ кэлбиттэн турар буолум. Сөп, онтон биһиги тапталаахтар күннэрин көрсө күрэх биллэр бүппүт Инстаграмҥа онон билигин түмүктэри таһаарар кэммит тосхойдо, болҕомто экраҥҥа телевизоргитин улаатыннаран. Бастакы кыттааччыбыт биһиэхэ көрөөччүлэрбит талаллар, кыайыылаахтары биһиги бэйэбит талбаппыт. 859 киһи көрөөччүбүт киниэхэ куоластаабыт. Онтон халгыы бу курдук баран иһэбит. Хас биирдии куолаһы барытын бу курдук көрдөрөбүт. 711, 214, 227, 154. Бу маннык тыҥ-тыҥ-тыҥ-тыҥ-тыҥ. Көрөҕүт дьиэ 508. Бу 300, 100, 257, 317, 342, 297, 107, 300 ровно, 59, 111 наһаа үчүгэй бу үйэлээх тапталы баҕарабыт биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр бу курдук Бу биир бастыҥ диэбит хаартыскаларын ыппыттара. Өйдөһөн уһун үйэни баҕарабыт. Бу 199 Тускул билгэтин эмиэ көрүөххүтүн сөптүү 101 87 380 бу тапталаахтар ылбыттар сүрэҕи. Уу элбэх хаартыскалары ыппыттар эбит. 680 Наһаа үчүгэйдэр. 370, 304, 259, 881 маны өйдөөн кэбиһин эрэ 312, 131, 265, 270, 175. Уонна тон хаамай элбэх куоластаах мин ханыахпар балар быһылаахтан. Дария уонна Вячеслав Дьячковскайдар Амма улууһа түөрт сыл бииргэ олорбуттар, түөрт оҕолоохтор, сиэннэрдээхтэр. Бэһин алтыс кыттааччыбыт таптал бар диэн күрэхпит бэһин алтыс кыттааччылара 882 куолаһы хомуйан кыайыылаах буолаллар. Биһиги кинилэри истиҥник сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Дария уонна Вячеслав Дьячковскайдар Амма улууһа кыайыылаах буолулар эһиэхэ тиийсиҥ төлөннөөх эҕэрдэ, үйэлээх тапталы, доруобуйаны, чугас дьоҥҥут этэҥҥэ буолуннар. Онно биһиги хайаан даҕаны эһигини кытары сибээстэһиэхпит, эрийиэхпит, инстаграммытыгар суруйуохпут. Оттон кыайыылаах паара Атласовтар этноуһаайбаларыттан наһаа үчүгэй бэлэх тутуохтара. Оннук. Уонна бары кыттыбыт биһиги биир көрөөччү, күндү көрөөччүлэрбитигэр эмиэ истиҥник махтанабыт. Уһун үйэлээх тапталы баҕарабыт. Салгыы биһиэхэ тэттик сонуннары эһиэхэнэн сырдатабыт, ону кэпсиибит. Куйуур сезона саҕаланан эрэр, онон Мэҥэ Хаҥалас улууһун бу олунньу ый саҕатыгар бэдьимэтигэр куйуур саҕаламмыт диэн бу видеоны социальнай ситимгэ тарҕаппыттарын биһиги тутан ыллыбыт. Олус диэн сибиэһэй собону интернет ситимин олохтоохторо ымсыыраллар, онно биллэн турар иҥэмтиэлээх олус сибиэһэй собону бу бырааһынньык күн эмиэ сиэхтэрэ турдаҕа. Дьэрэ, опыттаах кырдьаҕас куйуурдут. Оксе, дьикалбаҥнан таһаарда ытта. Ой, олохтоох кырдьаҕас. Салгыы барабыт тулалыыр эйгэбит айылҕабыт туругуттан билиҥҥи уонна кэлэр көнүөнэбит инникитэ, доруобуйата быһаччы тутулуктаах. Онуоха 2022 сыл Горнай улууһугар айылҕа харыстабылын сылынан биллэрилиннэ. Былырыын улууска үгүс ойуур баһаара туран кылга-сүөлгэ ыраас көтөрдөргө улахан кыһалҕаны үөскэппитэ. Ол курдук бу күннэргэ Егор Лукин уонна Федот Андреев Бэрдьигэстээх тулатыгар туртаһы иккис сылын аһаталлар. Туртаһы уонна датын бултанар кыыллары аһатыы биотехническэй үлэ диэн ааттыыллар. Сайын эрдэ от, хатыҥ, талах лабааты бэлэмнээбиттэр. Маны таһынан кыылларга туус, комбикорм кутан эбии ас быһыытынан биэрэллэр эбит. Маннык үлэни наар ыытар буолаха кыыл тымныы кыһыммытын этэҥҥэ туоруур, ахсаана элбиир, кыахтанар. Уолаттарга махтанабыт, холобур ылыахха. Самараҕа бар бу баһаарынай чааска Пуфик диэн куоска үлэһиттэргэ көмөлөһөр. Дьиэтэ суох куосканы ыам ыйыгар баһаарынайдар дэриэбинэттэн аҕалбыттар. Билигин бу куоска улаатан, хаһайын кэриэтэ сылдьар. Онно барытын көрөр-истэр киниэхэ наһаа барыта интэриэһинэй уонна кутуйахтыыр. Үлэһиттэр араас минньигэс аһынан кинини күндүлүүллэр, онтон Пуфик сарсыардаттан настырыанньаларын көтөҕөр, хаар ыраастаһа тэҥҥэ тахсар, массыына тахсан үөһэ утуйар уонна мэниктээн бу үлэлии сылдьар дьону аралдьытар күннээҕи түбүктэн баһаарынайдарга дьиҥнээх доҕор уонна талисман кэриэтэ буолар бу Пуфик диэн сүрдээх үчүгэй куоска. Оннугутта билигин күндү көрөөччүлэрбит Амтан рубриканы көрүөхпүт онуоха аһылыгы киһи үс сүрэҕиттэн ыллыы-ыллыы олох астына-астына астаатаҕына минньигэс буолан диэн этэллэр. Оттон Амтаҥҥа билигин тугу астыыллары ону көрүөххэ. Үтүө хасарынан күндү көрөөччүлэр, мин бүгүн эһиэхэ хаддахтахайби хасардаангын бутерброд ырсабын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Очо олус диэн боростой рецепт. Киһи чоҥончу мүнүүтэ иһигэр буһарыан сөп, даже уонтан кылгас буолан. Төрдөттен горгутун охутун сөп. Өтөргүн бастаан аразы ууга сымыт буһаран хаалыбыт. Сымыппыт оргутулуут сымыт ботах, дьиня хата яйцо пашот диэн болар. Сымыты лабыт уонна оргуйа турар ууга дьатан бараммыт андьата көһөрөн көһөрбүт. Аргыый аҕай. То главный албаһа диэн манна хаддах көһөрөнгүт ачатаргыт буотах сибиһэй сымытылыхтынан ону көрөн бір сыпка самое главное. Если хымыт арий эр турбуп буллар же бу булога дьэ хайапта мағана туспа баран хаалар жылтоогуттан. Оргута түһүбүт. Белок хайан надо, буһон эрэ надо. Оны биреме сүтэр баккына сымыппыт буһа турар кэмигэр арыы келеппитин туха ыһаарылырга диэн бэлэмниибит. Биир үттүн арыылыыбыт. Үчүгэйдик жарылыр үттүбүтүн, онно онно Икки буһаран баран сымыппытын ууруохпут. Олус диэн боростуой рецепт, уонна амтанынан олох хаама үчүгэй диэххэ маһанаабар. Киһи ассырда иһиригэр. Икки хымыт, икки хлеб. Бу хымыппыт уже буһан эрэр. Мүнүүтэ, икки мүнүүтэ наада. Онтон өр турдаҕына желтогу буһан хаалар. Оннук биһиэхэ наадта суох. Бу уже хымыт бэлэм буолла. Бу уже ровно буолбут. Белок буспут, желток үчүгэй сиикэйдэххэ хапта хитери буспатах гына хаалар. Маннык туспа уурабыт. Уонна сковородабытын бэлэмниибит. Сковородабытын то хаамы улахан окко турарабыт. Араас үчүгэйдик сылыйдын диэн. Эмиэ ынах арыытын туттабыт. Растительный арыыты туттун, мас арыытын диэххэ да. Туттуохха сөп, только ынах арыытыгар буспут килиэп, жарыламмыт килиэп амтана быдан үчүгэй буолар. Онно арыыбыт хайдах диэххэ, умайан хаҕалыы илигинэ киһи көрөн билэр, кугас буола илигинэ кэлиэппитин ууруохпутун наада. Бу уже хобордоох халыйда. Ол кэмҥэ уже кэлиэптэр жарыланан хаҕаллылар. Кэлиэби мүнүүтэ икки мүнүүтэ биир үтүттэн буһарыхха, жарылыхха, баҕара буолахха икки түтэ, только арылах буола кэлиэби чоҕоно. Ыбылы баттаан биэрэҕит, чоҕоно жарыланары арый үчүгэй буолар диэн. Түргээтии диин. Эргитэбит. Уже кэлиэп-кэлиэп дьүһүн ыларда. Кэлиэппит бэлэм буолла. Буквально 2 мүнүүтэ ыһаарылынна диэххэ сөп. Онно сымыыппытын уурабыт. Икки сымыыты. Тун по вкусу туз, перец. Наһаа элбэх кутахты. Онда желтогун таһараҕын, чонжа самай туга диэххэ сөптө. Ырысыаппыт манан бэлэм буолар. Тотоойутук, минньигэстик өлбөҕө аһаан. Сепото билигин биһиги Аркадий Новиков төрөөбүтэ 75 сылын көрсө. Майатааҕы Көөчөөн көрө народнай мини-театр режиссера, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Анна Иннокентьевна Хлопкова биһиэхэ быһа эпииргэ бар. Анна Иннокентьевна үтүө сарданан дорообо. Үтүө сарданан. Иһиллэр да дорообо? Иһиллэр. Аха. Мин көстөҕүн да? Көстөҕүн, барда үчүгэй. Баргын. Быйыл норуот тапталлаах артыыс Аркадий Новиков дьэ төрөөбүтэ 75 сыла, онон кини тэрийбит театра биир дойдулаахтара мэҥэлэр дьэ тугу тэрийэн эрэллэрин туһунан дьэ биһиги билсээрэ эйиэхэ таҕыстыбыт. Аркадий Новиков үбүлүөйдээх сылыгар тугу бэлэмниигитий күндү көрөөччүлэргэ баһаалыста кэпсээн саҕала. Үтүө күнүнэн күндү таптаан көрөр геем уонна дьолус уонна бүтүн Саха сирин көрөөччүлэрэ. Биһи оттон үрдээҕин диэн Аркадий Новиковпыт туһунан эрдэттэн бэлэмнэммиппит быһылы көрсөргө улууспут салалтата көҕүлээһининэн ахсынньы ыйга куоракка Аркадий чугастарын били туох чугастарын үрдээх өрүү кинини кытта үлэлээбит, биир буолбут, дьонун мунньаммыт, мунньахтаабыппыт Ярославскай музейын балаҕаныгар. Ол быһыытынан, ол чэрчитинэн былаан оҥостоммут быйылгы сылы барытын бу үлэбитигэр Аркадий Новиков 75 саһыгар аныыбыт. Уопсайынан хара бастакыттан тохсунньу ыйтан ыла хити саҕаламмыта. Көөчөөн көрө доҕотторунаан диэн бастакы мероприятиебытын Майаҕа ыыппыппыт, оруобуна хата аһыллыы буолан биэрэн дьон кэлэн үрдээх үчүгэйдик көрсүбүттэрэ, доҕотторбут даҕаны кэлбиттэрэ, ыраах үөһэ Бүлүүттэн тиийэ, онно үчүгэй баҕайытык ити тохсунньу 7 күнүгэр Ороһуоспа күн наһаа үчүгэйдик итинтиэбитин саҕалаабыппыт. Ити уонна уопсайынан Аркадийбыт суох буолуоҕуттан кинини үйэтитэр туһугар үлэбит сүрдээх сытыытык турар. Сибилигин кубуһулга итини хайаан даҕаны ситиһиэхтээхпит диэммит үс түһүмэхтээх кинигэни бэлэмнии сылдьабыт. Ити үс түһүмэхтээх кинигэбитин улууспут өйөөн кини үбүлүүр буолан үөрүүбүт үс халлаан диэбит курдук холобура киинэ киинэтинэн доҕотторо онно киириэхтэрэ, кини уруһуйдара онно киириэхтэрэ уонна хайаан даҕаны сааскы хирэйдэрбитин сыттаттахпытына сааскы хирэйдэрбитигэр электроннай кинигэни бэлэмнээбиппит. Ол онтукайбытын дьэ кинигэҕэ таһааран бараммыт куйаар код куйаар кодну QR кодунан таххар сыанкаларын оҥорор үрдээх үчүгэй интэриэһинэй кинигэ буолуоҕа. Онтукайбытын биллэн турар сааскы хирэйдэр үгэннээн 31 чыһылаҕа кулун тутарга Майаҕа буоларыгар кэнсиэргэ уһуламмыт ол видеолары бэлэмниибит. Ол QR кодка таххар видеолары. Хөп уонна өссө туох хаамай үчүгэйэ диэн документальнай киинэ кини туһунан оҥоруохпутун баҕаран хайдах суох буолуоҕуттан бэлэмнээбиппит. Уһулан киирэн барбыппыт. Аан бастаан культура үлэтигэр үлэлээбит Верхоянскайыгар сайдыыга тиийэммит ахтыы уһулбуппутун наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Оһол онтукайбытын биһиэхэ НВК-быт эһиги дьоҥҥут толору ылынан атырдьах ыйын 10 аҕыһыгар төрөөбүт күнүгэр баар оҥоруохтаахпыт диэн былааннанан үлэлии сылдьаллар. Хөп итинник уонна бу Хааскы хирэйдэрбитигэр үрдээх элбэх киһи мустааччы, урукку дьаа хаҕас кэмҥэ 200-ҕэ тиийэ киһини мунньар этибит. Олох түөрдүөнтэн тахха бөлөх кэлэр этэ. Билигин буоллаҕына куйаар ситиминэн ситиминэн бастакы түһүмэҕин оҥорон бараммыт, 20 бөлөҕү ыҥыраммыт, Майаҕа дьэ киэҥник ол 31 чыһылаҕа уһулуохпут даҕаны, көрдөрүөхпүт даҕаны, уонна куораппытыгар, сэргэлээх уоттарыгар эбэһээт киирэбит хымыйаччы күнүгэр диэбит курдук бастакы муус устарга киирээри сылдьабыт. Инэн хааскы хирэйдэрбитигэр элбэх киһи кыттыан наһаа баҕарабыт. Билигин бары үгүстэрэ кэриэтэ миигин көрөн олорор буолуохтаахтар, барыларыгар эҕэрдэ уонна кытаатан кыттын, видеоны үчүгэйдик уһулун диэммин ити өссө таххыбычча этэн кэбиһиэх. Аха, Анна Иннокентьевнаттан чахчы даҕаны ити сааскы эрэйдэри биһиги то бары көрөбүт уонна билэбит. Билигин буллаҕына вайнердар үгүстүк холобура бу социальный ситимҥэ тоҕо киирдилэр диэн этиэххэ наада буолар. Эһиги ким кимнээҕи ордук бэлиэтиигитий? Чорботон этиэтигитий? Уонна уопсайынан хим биир көрөргүт истэргит буолуо дии хайдаҕый маныхаан санаан. Вайнердар диэн хайдах этэриҥ эбити буолла? Ото били күлүүлээх тэттик видеолар усталары Инстаграмҥа. Аа, сөп. Онно буоллаҕына биһиги театрбытыгар үһүөбүт. Уонна ким биһиэхэ Прокопий Федоров диэн үрдээх үчүгэй бэйэтэ иһиттэн айылҕалаах устар уоллаахпыт, культураҕа үлэлиир. Олох анаан ол кини ити туохтарга холобура бу эргэ хаҥа дьылга бэриһиэй туһунан уһулбута. Итинник курдук эмискэ кэлэр даҕаны биһигини тутан ылар даҕаны бэлэм дьоннор диэбит курдук уһулар итинник таххабыт. Тоҕо диэтэргин биһиги Аркадийбыт сүрдээх бириинчик сүрдээх маннык ис-иһиттэн үлэтигэр кыһамталаах буолан биир эмит сыыһаны оҥорорбутун олох хөбүлээбэт. Олох маннык хөбүлээбэт этим. А мин кинини кытта хара бастакыттан үлэлээбит буоламмын олох хайдах эрэ куттанабын тугу эрэ сыыһаны оҥоруом диэммин. Ыры аайы. Ол гынан баран мээнэ ити дьон курдук итинник күннээҕинэн хобу курдук туохтааҕынан тахсыахпын аатыраары эмиэ баҕарабын эрээри онтуйбуттан туттунабын. Аха. Анна Иннокентьевна бу памятник туруораары дьэ онно эскиз күрэҕин биллэрбиккитин биһиги истибиппит. Дьэ бу туһунан кэпсиириҥ буоллар. Бу хас Москваҕа бара сылдьаммын Евгений Леонов Мосфильм иннигэр дьэ уулуссаҕа олох үчүгэй баҕайытык олох Маргаловы көлү диэбит курдук туттан баран турар этэ. Ол онно тиийэммин дьэ ол көмүс тарбаҕым маннык имэриэм-ириэбин мин Аркадийбар убайбар эмиэ маннык памятник туруорбут киһи диэбит курдук кааскаҕа дэлби түспүтүм. Уонна хайдах эрэ араата норуот өйүөтэ Сахабыт сиригэр баҕас диэн хайдах эрэ олох народно даҕаны тутуохха наада диэммин ол баҕабын хайааммын ити мунньахха биллэрбиппит уонна үөһэ улуустан Павел Данилович диэн үрдээх эмиэ кинини бииргэ үлэлээбит уол үлэлиир улууска хоббуйааччынан. Баһылык холбуйааччытынан ол кини эмиэ олоҕу сүрэҕиттэн баҕарар бу кыдьык памятнигы биһэр кадибытыгар туруорукка сөп була хайыбытый диэбитин ол мунньахха ылынаммыт аны памятник туһугар турунан эрэбит. Эскииһин оҥоттороор гынабыт билигин балыһанньатын ыыттыбыт. Ол балыһанньа быһыытынан бу кулун тутар отут өтө хүрбэт оҕуһугар диэри үлэлэр хайаан даҕаны хүрбэх хэттэтиэр дылы баар буолуохтаахтар. Ол онно араһынай художниктарбыт, араһынай көннөрү талааннаах да дьоммут кинини врос оҥорор. Маннык уулуссаҕа турар турар сирин биһи майаах анан баҕара булуохпут. Үчүгэйдик майалар ити барыһа алта барыта өйүүр биһигини. Онно үчүгэй баҕатык туруоран кэбиһэр киһи төһөлөөх үчүгэй булуо тэй олох били этэргэ дылы үп-харчы кыайан көстүбэтэҕинэ народным да способом диэбит курдук пааматынньыгы төрөөбүт күнүгэр эбэтэр быйылгы сылга туруоруохпутун наһаа баҕарабыт. Аха. Баҕа санааларгыт барыта олоххо киирдиннэр Анна Иннокентьевна диэн биһиги отто баҕа санаабытын тириэрдэбит. Онотон чахчы даҕаны дьото бу юбилейдээх сылга элбэх үлэ бэлэмнэнэр эбит. Бу үлэ барыта олоххо киирдин диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ. Көрсүөх. Күндү көрөөччүлэрбит онтон салгыы эһиэхэ өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын билиһиннэрэбит. Эфирге сонуннар үтүө сарсарданан. Өҥөнөн уруу кэмирдэбилинэн электронный көрүҥҥэ көстөр көһөн иһэр. Ол курдук иитэн олорооччулары сүтэрбиттэргэ уонна аҕыс саастарын туолбут аҕам саастаах дьоҥҥо социальнай биэнсийэлэрин тус сайаапката суох биэрэр буолуохтара. Үлэһиттэр бэйэлэрэ эрдэттэн баазаттан көрөн аҕам саастаах дьону испииһэктииллэр уонна биэнсийэ көрүҥүн уларыталлар. Гражданин сайаапката маныаха ирдэммэт. Арвилаабыт дьон дистанционно ньыманан олорон электроннай больничнай илииһи арыйтарар кыахтаннылар. Ити туһунан доруобуйа харыстабыл миниистирэ Елена Афанасьева биллэрэр. Ыалдьыбыт киһи дьиэтиттэн олорон 122 диэн нүөмэргэ эрийэн сэттэ күҥҥэ больничнай арыйтарар, онтон үтүөрдэҕинэ илииһин саптарар кыахтанна. Онтон киһи доруобуйатын туруга тупсубатах буоллаҕына киниэхэ аадырыһыгар бырааһы ыыталлар. Республика үрдүнэн быйыл 60 тахса баһаар утары охсуһар биригээдэлэр тэриллиэхтэрэ. Бу туһунан баһаар сезонугар билимнэр суһал штаб мунньаҕын кэмигэр Бырабыыталыстыба председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников иһитиннэрдэ. Бу биригээдэлэргэ тыһыынчаттан тахса дьону үлэҕэ ылыахтара. Баҕалаах дьон олохтоох дьаһалтаҕа тиийэн сиһилии билсэллэригэр ыҥыраллар. Быйыл баһаар утары үлэҕэ көрүллэр үп-харчы улаатан тустаах биригээдэлэри тэрийиэхтэрэ. Оройуоннарга дьону тиийбэттэрин, дьону эбии көрдүү сылдьалларын тоҕоолоон эттилэр. Онон туһунан мин бу түгэнинэн туһанаммын нэһилиэнньэҕэ көрдөһүөм этэ. Бу улуус баһылыктарыгар, нэһилиэк баһылыктарыгар если баҕалаах, баҕа санаалаах, үлэлиэн баҕа санаалаах дьоннор баар буоллахтарына биһиги тэрилтэлэрбитигэр тахсалларыгар уонна үлэҕэ киирэллэригэр Биһиги бу тэҥҥэ бу былаастар миэстэлэригэр бу улуус баһылыктара, нэһилиэк баһылыктара биһиги тэҥҥэ үлэлээтэхпинэ бу үлэ түргэнник барыа уонна кыайыылаах-хотуулаах буолуо диэн эрэнэбин. Дьокуускайга мастардыһытыгар аан дойду чемпионатын ыытар туһунан Ил Дархан Айсен Николаев дьаһала таҕыста. Күрэхтэһии Саха СССР тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах. Чемпионат бэс ыйын сүрбэ биир сүрбэ сэттэ күнүгэр Триумф күҥҥэ кииҥҥэ ыытыллыаҕа, онтон муҥутуур кыайыылааҕы үс хатыҥҥа үрүҥ тунах ыһыах кэмигэр быһаарыахтара. Бу иннинэ аан дойду түһүлгэтэ Дьокуускайга иккитэ, биирдэ Кыргызстаҥҥа буолбута уонна бу төрдүһүн төрөөбүт дойдутугар ыытыллыаҕа. Ааспыт күрэхтэһиигэ 39 дойду кыттыбыта, бу күҥҥэ 31 дойду чопчу кэлэрин биллэрдэ. Мадьыналар 14 ыйааһыҥҥа бастыҥы быһаарсыахтара. Дьоһун түһүлгэҕэ ыытааччылар аан дойду биллэр атлетын Арнольд Шварценеггеры күүтэллэр. Аан дойдуттан 31 государство кэлэрин биллэрдэ. Онтон биһи буолла биир онтон тахха государствоны кэтэһэбит. Үлэ бара турар. Ол курдук буоллаҕына Америкаттан, Бразилияттан, Австралияттан, Хамерааҕа Новай Зеландияда кэлиэхтээхтэр. Бу аан дойду континеннарын барытын уже тэҥҥэ үлэлэһэ дьабыт. Туох Африкаттан, Того, Центральной Африканской Республикаттан кэлиэхтээхтэр. Спортсмен билиҥҥи күнүнэн 230 сүүрбэттэн тахха спортсмен кэлиэхтээх. Сонун түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Ити соннарга истибики курдук Дьокуускайга бу мас тардыытыгар аан дойду төрдүс чемпионатын ыытар туһунан Ил Дархан Айсен Николаев дьаһала тахсыбытын бары үөрэн-көтөн туран истиэ буолуохтааххыт. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Нюргиана Егорова бэлэмнээбит сюжетыгар болҕойуҥ. Бу күҥҥэ аан дойду үрдүнэн бэһин икки мас тардыһыытыгар федерация баара биллэр. Онтон бу сайын дьоллоох Дьокуускай куоракка ыытыллар аан дойду чемпионатыгар 31 дойду кэлэрин номнуо биллэрдэ. Ол истэригэр Киин Африка, Иордания, Израиль, онтон даҕаны атын дойдулар мадьыныларын аны сайын көрүөхпүт-истиэхпит. Күрэхтэһии Триумф киэҥ уораҕайыгар уонна Үс Хатыҥ маанылаах туонатыгар ыытыллыаҕа. Бу иннинэ аан дойду түһүлгэтэ Дьокуускайга иккитэ, биирдэ Кыргызстаҥҥа уонна бу төрдүһүн мас тардыһыыта бэйэтин төрөөбүт дойдутугар ыытыллаары турар. Ааспыт күрэхтэһиигэ 39 дойду кыттыыны ылбыта. Аан дойдуттан 31 государство кэлэрин биллэрдэ. Онтон биһи буолла биир онтон тахха государствоны кэтэһэбит. Үлэ бара турар. Ол курдук буоллаҕына Америкаттан, Бразилияттан, Австралия Хамераҕа Новай Зеландияда кэлиэхтээхтэр. Спортсмен билигин билиҥҥи күнүнэн 230 сүүрбэттэн тахха спортсмен кэлиэхтээх. Мас тардыһыытыгар Россия чемпионата Казаньга муус устарга ыытыллыа. Күрэхтэһиини Татарстан, Саха сирэ уонна Россия спортка министиэристибэтэ бииргэ үбүлээн ыытыахтара. Үчүгэй күрэхтэһиини ыытарга былааннаан кэллибит. Хүбэлэстибит. Татардар үрдээх оттон интэриэстээхтэр. Онно научно-практическай конференцияны ыытыыга былааннар оҥоһулуннулар. Бу национальнай көрүҥнэрбит мас тардыһыытын эрэ буолбакка, кинилэр өттүлэриттэн уонна биһиги Саха эрин национальнай көрүҥнэрин хайдыыларын туһунан научно-практическай конференция буолуоҕа. Спортсменнар бастакы сүүмэри республика чемпионатыгар ааһыахтара, ол кэннэ Казаньга Россия күрэҕин түмүгүнэн бастакы хамаанда аан дойдуга, иккис хамаанда Европаҕа барыаҕа. Аан дойдуга билигин биһиги кэннибиттэн Киргизия иһэр. Кырыйааннарга кинилэр утарсыыны улаханнык оҥордулар бааспыт аан дойду кубогар холобур 6, 6, 5, 7, 75, 80 даже. 80 кило Словакия була үчүгэй. Онтон үөһэ да ыйааһыннарга бааллар үчүгэйдэр. 105-ке да утарсыыны оҥороллор ыарахан да ыйааһыннарга үчүгдүк бэлэм наада. Бу күрэхтэһииттэн мас өссө үөһэ технический, тактический сөбүһэ хайда хайдарыгар эрэнэбин. Оннуттан өссө элбэх дойду кэлиэ, өссө хонон дойдулар кэлиэхтэрэ диэн күүтэбин. Оннуттан бары маннык атмосфераны кэтэһэбит чисто бары. Кыһыммытын кэлэн тоҕон бараллар этэ. Билин аны сайын кэлэн итииргээн барыахтара. Дьоһун түһүлгэҕэ тэрийээччилэр аан дойду биллэр атлетын Арнольд Шварценеггеры күүтэллэр. Юрген Егорова, Дьулус Иннокентьев, Петр Павлов, Саҥа күн. Кэлбит илдьиттэри ааҕабыт, тапталлааҕым Һааска миигин кытта эришшээри дэриэбинэ ортотунан кэлбэккэ ойуур быыһынан кэлэр этэ. Инник гынан билсиһэн таптаһан олорбуппут уонтан тахса сыл буолла, билигин куоракка баар уоппускатыгар кэтэһэбин, таптыыбын диэн илдьитин кэргэниҥ ыытар. Өссө төгүл тапталаахтары бүгүҥҥү күҥҥүтүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Кылгас тобул кэнтэн салгыахпыт. Үтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбит, махтанабыт биһигини кытта салгыы бииргэ буоларгытыгар. Нэдиэлэ бастакы күнэ бэнидиэллик саҕаланна, онон оттон үөрэ-көтө саҥа нэдиэлэни көрсүөххэ. Бүгүн санатабыт олунньу 14 күнэ бүгүн оҕолор Дьокуускай куоракка бука барытын үөрэхтэригэр тахсаллар, дьаһасыҥыттан куруһуоктар хаҕаланыахтар, онон дьэ ситиһиилээх маҥнайгы үлэ-үөрэх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн 14 күнэ олунньу тапталлаахтар күннэрэ, итиэннэ кинигэни бэлэхтиир күн аан дойдуга. Онон бүгүн чугас дьоҥутугар бу таптал күнүгэр тапталаахытыгар таптыыр кинигэтин бэлэхтиэххитин сөп. Онон чугас киһигит олус диэн үөрүү турдаҕа буллаҕа дии. Кинигэҕэ кинигэ бу ол киһиэхэ олус элбэҕи кэпсиир биллэн турар. Онон билигин Сардаана Худогизова бэлэмнээбит сюжетын салгыы болҕойуҥ. Билигин электроннай кинигэ сайдан турар кэмэ. Ол эрээри дьиҥнээх, кумааҕы кинигэни эт илиигинэн тутан олорон ааҕарыҥ туохтааҕар да күндү. Онон кинигэ урут да, билигин даҕаны суолтатын сүтэрбэт. Хайа баҕар түгэҥҥэ, хайдах баҕар быһыыга кинигэ күндү бэлэх буолара саарбахтаммат. Кинигэ тыына ураты хатыламмат эйгэ. Саҥа сонун, интэриэһинэй кинигэни ааҕыы хас биирдии киһиэхэ үөрүүнү, дуоһуйууну аҕалар. Саха Республикатын Национальнай библиотекатын иһинэн оҕо арыллар ааҕар киинэ оҕону кыра эрдэҕиттэн кинигэ ааҕыытыгар угуйар, үөрэтэр сыаллаах араас аахсыйалары сыллата ыытар. Библиотекабытыгар сыл аайы акциялар ыытыллаллар. Ол курдук былаанынан сибилиин төрөөн тахсыбыт ийэҕэ эбэтэр бу дьиэ кэргэҥҥэ баран кинигэ бэлэхтиибит. Онон сиэттэрин бу төрөппүттэр бэйэлэрэ туһунан эмиэ программа быһыытынан биһигини кытта тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Дар диэн булар ди, дар киник диэн. Ол кинигэлерин ылан көрдөххө араас темаларынан холобура кыыска, уолга, ийэҕэ, аҕаҕа аналлаах сүрдээх интэриэһинэй кинигэлэри бэлэхтииллэр. Онон былаанна биһиги ханнык баҕарар киһи, ханнык баҕарар оҕо любой кинигэни аҕалан бэлэхтиэн сөп. Кинигэ сүрүн күүһэ кини нөҥүө олох уларытыы буолар. Кинигэттэн сөптөөх санаалары ааҕан, бэйэҕэр иҥэринэн олоххо туһаныахха сөп. Урут уруккаттан кинигэ саамай табыгастаах бэлэх буолар. Чугас киһиҥ сааһыгар, интэриэһигэр сөп түбэһиннэрэн, ханнык баҕар бэлиэ түгэҥҥэ бэйэҥ сыһыаҥҥын биллэрэн сөптөөх кинигэни бэлэхтиэххин сөп. Техниканы астынар оҕо холобур динозавр туһунан билэхтээтэххин ханна эрэ буолуо дии. Ол иһин интэриэһиттэн көрөн оҕоҕо маннык кини сөбүлүүр темата буоллаҕына, астына-астына уже бу кинигэлэри көрөр буоллаҕа дии. Кинигэни билэхтииргэ кинигэ туга ис туруга эрэ буолбакка, өссө таһа эмиэ туох диэххэ сөбүй суолталаах. Тоҕо диэтэххэ маннык упаковкалаах иһин бэлэхтээтэххинэ, киһи маннык саамай астынара диэн тух-тух баар иһигэр, ой, түргэнник көрбүт киһи диэн маннык хадар сулаан уже ачатан дуу, маннык аккуратно кимэр арыйар да, ол саамай өссө туох диэххэ сөбүй маннык үөрүүлээх буоллаҕа дии түгэн. Онно холобур маннык өссө боксунан бэлэхтиэххэ бокс эмиэ үчүгэй диэн маннык көстүбэт тох баар онтон маннык арыйаҕын оны тох-тох баары диэн маннык барыта хостоон иһэҕин кыра-кыралаан манна холобур чэй иһэргэ манна сакалаата да баар чэйэ да баар да ону онтон кинигэтин булан вай ровно бу миэхэ наада кинигэ эбит диэн маннык булан көрдөххүнэ хадара уже киһи түгэнэ уһуур диэбит курдук киһи кинигэ бэлэхтииригэр тугу токуйдуохтаах бу киһи бу кинигэттэн тугу ылыахтааҕый бу подароктан бу бэлэхтэн тугу ылыахтааҕый күүһү ылыахтаах туу бэйэтигэр олоҕугар тухар инструмент ылыахтаах туу диэн токуйду токуйду бэлэхтээтэххинэ ол бэлэх күндү буолар буллаҕа дии тоҕо диэтэххэ киһи эн туһунан токуйдаан эн эн туохтан үөрэргин токуйдаан бэлэмнэнэн уһун баҕайытык эйиэхэ маннык талан ол саамай күндүтэ буоллаҕа дии подарокка. Сөптөөхтүк талан, тапталгытын иҥэрэн, бэйэ-бэйэҕитигэр элбэхтэ кинигэтэ бэлэхтэһиҥ. Сылаас санаалаах бэлэхтэммит кинигэ хас эмэ бүк күндү буолар. Сардаана Худогизова, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бүгүн тапталлаахтар күннэрэ онуоха дьэ французскайды таптал диэн ими диэн эбит сеп. Бүгүн Франция тылын төрөөбүт күнэ. Бу туһунан кэлэр сюжеттан сиһилии билиэххэ. История кэпсиэринэн Франция сирин былыр Архааҥҥы уонна Илиҥҥи Франк судаарыстыбалара Тараҕай Карл II уонна Людовик II диэннэр салайан олорбуттар. Икки ардыларыгар сэриини тохтотор санааттан Страсбург андаҕары диэн ылыналлар. Бу андаҕар былыргы француз тылынан 824 сыллаахха олунньу 14 күнүгэр суруллубута. Дириҥ историялаах аан дойдуга кэрэтик иһиллэр француз тылын Сахабыт сиригэр киэҥник үөрэтэллэр. Устудьуоннар араас бырагыраамаларынан Францияҕа тахсаллар, онтон Саха сиригэр француз устудьуоннара кэлэн үөрэнэллэр. Оттон мин биһиги ханаабытыгар бу биһиги бэйэбит отон кафедра французской филологии олаата Франция тылын үөрэтэр кафедра үлэлиирин быһыытынан үөрү уонна биһиги бу 12 учуутал буолан үлэлиибит преподаватель уонна атын кафедраларга үлэлиир преподавателлэр бааллар бу биһиги отто этэрбит диэн француз тыла наадалаах диэн холобура бэл хэбиэскэй кэмҥэ бэл Россия Россия империятын саҕана бу француз тыла бастакыттан үөрэтиллэн кэлбит тыл уонна оҕолор эдэр ыччат талар бырааптаах буолуохтаахтар диэн сөп уонна оҕолорго биһиги эдэр ыччакка биһиги өссө биир кыаҕа биэрэбит англия тылынан буолбакка холобура бу француз аатырбыт аан дойдуга биллэр алта официальный тылларга киирэр тылынан эмиэ билиэхтээхтэр уонна кинилэр биэрэр элбэх кыахтарын туһаныахтаахтар туһананнар бу дойдубутугар туһалаах дьон буолуохтаахтар диэн кыаҕынан үлэлиһиджабыт. Историк идэлээх Францияттан төрүттээх Кристоф Айе Дьокуускай куоракка анал бырагырааманан үөрэнэ кэлэ сылдьан, Дьокуускай кыыһын Жаннаны көрсөн, олохторун суолун холбоон, билигин Париж куоракка ыал буолан олороллор. Тапталларын кыымын туоһутунан уоллаах кыыс оҕолоохтор. Дорооболорун күндү төрөөбүт дойдум олохтоохторо. Мин аатым Жанна. Мин билигин бу Францияҕа олоробун. Французскай тыл наһаа-наһаа наадалаах тыл. Уопсайынан уонна наһаа баай, наһаа кырасыабай тыл. Уонна тын үөрэтэргэ ыарахаттардаах. Тоҕо диэтэххинэ наһаа элбэх туох дииллэрий нууччалыы исключение диэн бар. Ол исключениеларын бардын өйдөөтөххүнэ, туттаххына Дьэ үчүгэйдик саҥарар киһи буолаҕын французскайдыы. Мин бу уже ахсыс сылбар бардым Францияҕа олорбунан. Ол иннинэ Гваделупаҕа иин олоро сылдьыбыппыт. Онон билигин оттон французскайдыы үчүгэйдик саҥарабын уонна үлэлиибин. Бастаан кэлэн бараммын, конечно, ыарахаттар баар этилэр. Только биир сылы быһа олох французскай үөрэппитим. Элбэх наизусть, элбэх тылы били маннык хас биирдии тылы бартын наизусть үөрэтиэххэ наада. Тылы тылынан этии-этиинэн үөрэтиэххэ наада. Уонна бүгүн тапталлаахтар күннэринэн туох баар Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибин уонна таптаан таптатын. Bonne fête à tous les amoureux d'Yakutsk et bonne Saint-Valentin à tous. Аан дойдуга биллэр модельердар, кэрэ куолар, бастыҥ подиумнар, стиль дойдута, остуоруйаҕа курдук ыраас таптал бэлиэтинэн биллэр Париж куорат баҕа санаа курдук кэрэ дойду Франция үгүс киһини кэрэхситэр. Bon matin, je m'appelle Дая. Ол эбэтэр мин французскайды үтүө хасыадаран мин аатым Дая диэн эттим. Онтон бүгүн француз тыла төрүттэммит күнэбит. Онон бары бу талыктары ситимнээх дьону, идэлээх дьону эҕэрдэлибин. Merci beaucoup. Bonjour. Наһаа үчүгэй мин Францияҕа барыахпын наһаа баҕарабын олох баҕа санаам Эйфелевай башняны Парижы көрүөм этэ. Уонна били оҕо эрдэхпититтэн маннык өрөбүл ахсын туох көрдөрөөччүлэр Дисней мультиктарын. Аа ол иһин били Диснейленды улахан ба маннык Ростовой Гуффилар иһин оҕо эрдэхпиттэн наһаа көрүөхпүн баҕарар Онтон Париж куораты мээнэҕэ эппэттэр били туох диэн таптал куората диэн дьэ онно буллаҕына ити башня аттыгар бары тиэннэр күлүүс тыҥ-тыҥ-тыҥ хатыыллар. Онтон хылтаан ол күлүүс ыйаһыныттан хылтаан ол били күрүө эмиэ охтор, онон сыры уларыталлар, хайыллар диэбүтчэ элбэх инник историялары кэпсээччилэр дии биһиэхэ. Интернет ситимигэр уонна сонуннарга. Тапталлаахтар хуруйаллар дорооболоруҥ мин кэргэммин кытта 1970 сыллаах устудьуоннуу сылдьан сыбаайбаҕа билсибиппит. Үс сыл буолан баран сыбаайбалаабыппыт, хос сиэннэрбит, сиэннэрбит оҕолорбут тапталлара гуруйданан дьоллоохтук олоробут тапталлаахтар күннэринэн диэн ыыталлар. Аха, манна буллаҕына эйгэ бииригэ боппуруостарын ыыталлар. Күн доҕоттор, манна аллараа түһэн хаалар сеп, ол иһин буллаҕына эфир бириэмэтигэр эһиги ыытаарын тустаах боппуруоскутун. Тапталлаахтар күннэринэн күндү оҕолорбутун эҕэрдэлиибит, кытаатын бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөн, өйөнсөн куруук дьол эрэҥэрдэһин ийэҕит Мындаҕаайыттан истиҥник эҕэрдэлиир. Дорооболоруҥ тапталлаахтар күннэринэн мин кэргэммин 1995 сыллаахха таксилыы сылдьан билсибитим. Таксилыы сылдьан эмиэ билсэллэр эбит. Массыынабынан баран иһэн көрдөхпө биир кэрэ кыыс тохтото турар этэ. Ленин болуоссатыгар онно тохтооммун илдьэн биэртим дьиэтиттэн тэйиччи тохтоппута. Аатын кими диэн ыйыппытым тапталлаана диэммин дьиэбитэ. Көрдө көрөөт сөбүлээбитим диэбит сөп. Уонна наар көрсөөрү ол сиринэн айанныыр этим, онтон биирдэ остановкаҕа турарын көрөн тохтообутум, үөрбүтүм аҕай, үлэтигэр илдьэн биэрбитим. Ханна олороҕун диэбитим, ону уопсайга диэн эппитэ. Онтон ыла өйбүттэн тахсыбатаҕа диэн маны уһуннук хуруйбут. Бэт Кинигэ хуруйуоххун эбит күндү биһиги көрөөччүбүт. Онон таптал бар, үөрүн-көтүн, тапталгыт хаһан да уостубатын. Салгыы 2017 сыл тохсунньу ыйыгар Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгэр Хотун Бүлүү телестудията тиийэн устубут соһуччу көрсүһүү клибин көрүн. Көрсүөххэ диэри. Мин бүгүн эйигин көрсөммүн. Пока-пока. Көстүөх, көстүөх. Пока.